Үүммүт күнүнэн эһиэхэ истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Бу түгэҥҥэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраныгар Саҥа күн сахалыы таһаарыта үлэтин саҕалыыр. Үтүө хайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бу бириэмэҕэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Саҥа күн сахалыы таһаарыытын биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургуяна Ботуева саҕалыыбыт. Бүгүн алтынньы ыйбыт сүрбэ ахсыс күнэ. Бүгүн оттон сэрэдэ буолар. Бу күн оттон бэлиэ күн бар эбит. Бүгүн аха олус диэн наһаа үчүгэй истиҥ баҕайы бэлиэ күн. Бүгүн аан дойду Арассыыйа үрдүнэн эбээ уонна эһээ күнүн бэлиэтиир дьоро күн эбит сөп. Онуттан бу официальная хуох эрээри халандаарга бу суруллубут күн буолар. Онон дьэ биһиги ытык дьоммутугар, эбээлэрбитигэр, эһээлэрбитигэр эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оннук. Эйэҕэс эбээлэрбитигэр, эһээлэрбит этэҥҥэ оттон сылдьан, чөл чэгиэн сылдьыҥ диэн эһиэхэ биһи баҕаһын аутан этэбит. Онуттан кинилэр баар буолан Биһи баарбыт. Биһи баарбыт диэххэ дии. Оннук. Кинилэргэ анаан эһиги истиҥ тыллаах эҕэрдэлэргитин WhatsApp-ытыгар ыытаарыҥ. Биһиги түгэн көһүннэҕинэ ааҕан тиэрдиэхпит. 8 9 14 279 22 612 диэн нүөмэргэ. Билигин Билигин дьэ үүммүт саҥа күҥҥэ күн дьыл туругун болҕойон истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһиттэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 13-15, күнүһүн 9-13 градус тымныы. Илин эҥэр улуустаргар сарсыарда 9-17, күнүһүн 7-13 градус. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 10-11, күнүһүн 7-9. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 10 үрбэ 3, күнүһүн 6-15. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 17 сүрбэ 8, күнүһүн 15 сүрбэ 1. Арҕаа улуустарга сарсыарда 9-11, сарсыарда 4-7. Халаман диэки улуустарыгар сарсыарда 85, күнүһүн 55, Дьааҥыга сарсыарда 14-17, күнүһүн 14-17, Хотугу Арҕаа улуустарга сарсыарда 14-27, күнүһүн 10-24. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 14 градус тымныы, салгын баттаҕын 763 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3, күүһүрэр түгэнигэр 8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн 91 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Өссө төгүлүтүү сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит, сайаҕастай эҕэрдэ буоллун, итии истиҥ дорҕоонноох дорообо диэн биһиэхэ көрөөччүбүт эҕэрдэтин тиэрдэр. Билигин күнү доҕоттор күн-дьыл туругун билэн, биһиги саҥа үүммүт күҥҥэ сулустарбыт тугу түстүүллэрин истиэхпитин баҕарабыт. Маныаха билигин эһиэхэ бүгүҥҥү күннээҕи гороскоп болҕойобут. Хой бэлиэлээхтэр. Айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына, үгүһү ситиһиэххин сөп. Доруобуйаҥ туругун үчүгэйдик көрүн, аһыы тохтон аккаастанарыҥ ордук. Оҕус. Толкуйдаабытын барыта сатанар, чугас киһиҥ ситиһиититтэн үөрүөҥ, күҥҥүн күн тахсыаҕыттан киириэр диэри үчүгэйдик былааннаа. Игирэлэр. Олус элбэҕи эрэннэрэр интэриэһинэй күн. Үлэҕэр-үөрэххэр саҥа үктэлгэ дабайыаххын сөп. Рак. Туора дьон тылын истимэ, тус бэйэҥ санааҕар эрэ эрэн. Аҕа астаах аймах киһиҥ сүбэтин-аматын сүрэххэр чугастык ылын. Хахай, уруккуннан олорума, олоххор саҥа сүүрээни киллэрэртэн куттаныма, ханнык баҕарар ыарахан балаһыанньаттан кыайыылааҕынан тахсар кыахтааххын. Кыыс, тус олоххор улахан уларыйыы күүтэр, күннээҕи былааны уларытаргын куттаныма. Ыйааһын, бу күнтэн олус элбэх тутулуктаах, онон ыһыктыма, най барыма. Мөккүөрдээх боппуруос үөскүүр түгэнигэр кырдьыккын дакаастаан, дьону кытта иирсимэ. Скорпион, ылыммыт суолгуттан халбаҥнаама, инниҥ диэки эрэллээхтик хардыылаа, сотору кэминэн ситиһии үрдүк чыпчаала күүтэр. Охчут, өр кэмҥэ олоххо киллэрбэтэх дьыалаҕын биир күн иһинэн толорор кыахтааххын, дьиэ ис-тас үлэтин үмүрүтэргэ табыгастаах. Чубуку, үрдүк дуоһунастаах киһиттэн хайҕал, махтал тылларын тутуоҥ, эйигин кытта биир интэриэстээх киһилиин билсиһии күүтэр. Күрүлгэн, инникигэ былааҥҥын киэҥ эйгэҕэ ыһа-тоҕо кэпсээмэ, уһун болдьох иһигэр мунньуллубут дөкүмүөннэр кытта үлэ табыллыа. Балыктар, интэриэһинэй айаҥҥа турунуоххун сөп. Суот-учуот эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына ордук болҕомтолоох буол. Дьэ ити курдук сулустарбыт биһиэхэ сүбэлэр бүгүн күҥҥэ ити курдук бу сүбэлэриттэн олунаммыт биһиги бүгүҥҥү олохпутугар эрэнэ долгуйа хардылаан киириэххэйиҥ. Дьэ билигин онно биһи эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр эрэ анаан тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Сонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук «Ну, погоди» диэн мультигы билэр, сөбүлүүр, эдэриттэн эмэнигэр биһи көрөччүлэрбит үгүс буолуохтааххыт. Маныаха бу мультик тула сонуннар бааллар. Мультик саҥа куобаҕын көрдөрдүлэр. Соторутааҕыта саҥардыллыбыт бөрө кэнниттэн аны саҥа куобах уобараһын бигэргэттилэр. Мантан ыла саҥалыы тыыннаммыт аныгы бөрөлөөх куобаҕы «Ну, погоди» сериаларыгар көрүөхпүт. Устар студия пресс-сулууспата иһитиннэрэринэн бу куобаҕы отучча варианттан талбыттар. Кистэлэҥ буолбатах, Куобах куолаһын шоумен Дмитрий Хрусталев саҥардыа. Премьераны биһиги долгуйа букалары күүтэбит. Салгыы барабыт. Пандемиянан сибээстээн дойду үрдүнэн үгүс улахан тэрээһиннэр көрөөччүтэ суох ыытыллаллар. Футбольнай стадионнарга сорох сирдэргэ аҕыйахтыы көрөөччүнү көҥүллүүр эбит буоллахтарына Голландияҕа ол бобуулаах. Маныаха Херенвен диэн футбольнай кулууп үтүө акциялаах уочараттаах оонньуутугар көрөөччүлэр оннуларыгар олбохторго 15 тыһыынча плюшевай мишкалары олортулар. Бу рак ыарыытын утары охсуһар иһин ыытыллыбыт акция тэрээһин буолар. Мишкалара барыларын атыылаан 230 тыһыынча евро суммалаах көмө оҥорбуттар. Аа, үчүгэй Ирландияттан төрүттээх Томми Хьюстен ааттаах алтуончалаах оҕонньор чэпчэки атлетикаҕа алтуоннарыттан үөһэ саастаах эр дьоҥҥо аан дойдутааҕы марафоҥҥа дойду рекордун олохтоото. Кини 4,2 километры 2 час 30 мүнүүтэ 2 күнтэннэн кэллэ. Кини бу көрдөрүүтэ былырыыҥҥы рекорду 6 мүнүүтэннэн куоһарда. Кинини пейсмейкер быһыытынан трасса устата төрөппүт оҕото Эон арыаллаата. Салгыы барабыт, аны Сахабыт сиригэр кэлэбит. Ол курдук Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгин Чэчир уһуйаан иитиллээччилэрэ коронавируһу хотуохха диэн тэттик мультик оҥорбуттар. Билигин мультик көрөбүт. Киһи хараҕар көстүбэр вирус салгыҥҥа көтө сылдьар. Харыстанарга мааска, перчатка, антисептик. Элбэх киһи сылдьар сиригэр сылдьа сатааман эбэтэр балтараа миэтэрэ ыраах турар. Илиигитин сирэйгитинэн наар сууна сылдьан элбэхтэ битэмиин фрукта иһэ сылдьын. Ыалдьыбыт курдук сананнахытына бырааска забуоннаан ыалдьыбат туһуттан аҕыйах өйдөбүлү тутуһуоҕун. Обай буолун! Бу эпиппит курдук Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгин Чэчир уһуйаан иитиллээччилэрэ коронавируһу хотуохха диэн тэттик мультик оҥорбуттар. Мультигы оҥорорго Эрхан Андросов, Илья Кривошапкин, Лиана Федорова үлэлэстилэр. Салайааччылара Туяра Леонидовна Васильева буоларынан наһаа мультигы куйдаабыттар дии оҕолор. Маладьыастар. Оҕолортон ити курдук биһиэхэ анаан бу билиҥҥи дьаҥ-дьах турук кэмигэр сүбэ кэрчик видеоны оҥорбуттар. Бу сүбэлэриттэн биһиги тутуһардахпытына чөл чэгиэн сылдьыахпыт диэн биһиги эрэнэбит. Бүгүҥҥү тэттэ хонуннарбыт биһиннэр бу курдуктар. Билигин салгыы биһиги өрөспүүбүлүкэ хонуннарыгар болҕойобут көрүөххэй. Саха сирин информационный биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Государственная Дума туһааннаах комитета 2021 сыллаах бюджеты 12 2022 сылларга көрүллүөхтээх бюджет былааннарын бырайыагын бэлэмнээтэ. Быһа холоон бүгүн аллараа балаата бастакы ааҕыыга бырайыак ис хоһоонун көрүөҕэ эһиилги бюджет дохуота 16 триллион солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон кэлэр сылга 20 триллион, 2023 сылга 22 триллионҥа тиийиэҕэ. Маныаха былаан быһыытынан 2021 сылга бюджетка ороскуот 21 триллионҥа тиийэрэ сабаҕаланар. 22-гэ эмиэ 21, онтон 2023 сылга 23 триллионҥа тиийиэхтээх. Дойду хотугу эргимтэтэ 235 сылга диэри сайдар эркээйитэ чопчуланна. Чуолаан сүрүн туһаайыыларга олоҕуран Арктика инники суолун тутаах тускуллара хайдах быһыылаахтык олоххо киирэрэ билиннэ. Былааннаах үлэ түмүгэр хоту түөлбэлээн олорор 2,5 мөлүйүөн киһи олоҕун уйгута тупсуохтаах, ити барыта экономика өрө тахсыытын кытта ситимнээх. Ону тэҥэ Хотугу муустаах муора суола кэҥээн, сырыы-айан элбиэхтээх. Бу туһунан президент Арктика эйгэтин сайыннарыы ыйааҕар суруллар. Россия кэтэх дьиэ ахсаана элбиир чинчилээх, итиннэ президент Владимир Путин дьаһала төһүү күүс буолуоҕа. Дойду аҕа баһылыгын сорудаҕынан 2021 сыл от ыйыгар диэри кэтэх дьиэни тутууга араас хабааннаах өйөбүл оҥоһуллуоҕа. Ол иһигэр ипотека программата бу өттүгэр эмиэ көрүллэр. Олохтоохтору хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатыгар болҕомто өссө улаатыахтаах. Президент сорудаҕынан сууллаары турар эмэҕирбит дьиэлэри көтүрүүгэ сыһыаннаах эбии дьаһал ылыллыаҕа. Үлэ хайдах толорулларын судаарыстыба бэйэтин илиитигэр ылан кэтиир соруктаах. Онтон Ил Түмэҥҥэ үөһэннэн таһаҕаһы таһыыга тарыып сыанатын аччатарга этии көтөхтүлэр. Өскөтүн көтөр аал авиапортарга турар, көтөр, түһэр тарыыптарын аччаттахха, 25 бырыһыаҥҥа тиийэ экономия үөскүөн сөп. Ону сэргэ хараһыыны миэстэтигэр тиэрдиигэ тиэйэр таһар үлэтин уйуннахпытына тарыып 16 бырыһыаҥҥа диэри түһүөхтээҕин тоһоҕолоотулар. Ил Түмэн туризмҥа уонна предпринимательствоҕа комитета иһитиннэрбитинэн аччыгый авиация күн бүгүн ночооттоохтук көтөр, төрүөтэ көтөр аал авиапортарга түһэр, көтөр төлөбүрдэрэ улаханыттан уонна уматыгы таһыы олус ночооттооҕуттан ордук тарыып улаатар диэн мэктиэлээтилэр. Онон билигин компаниялар көрсөр ночоотторун субсидиялааһын боппуруоһа турда. Республикаҕа үлэлиир киһи доруобуйатын чэбдигирдэр санаторийдарга тыынар органнарыгар улахан охсууну ылбыт итиэннэ салгыны хачайдыыр аппараттарга уһуннук сыппыт ыарыһахтар бастакы уочарат эмтэниини ааһаллар диэн доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Холобура, күн бүгүн Абалаах чэбдигирдэр кииҥҥэ 90 киһи сытар, ону таһынан коронавирунан ыалдьыбыт дьону чэбдик санаторийга ылан саҕалаатылар. Эмтэниини 14-17 хонук ааһаллар, чэбдигирдэр программаҕа физкультура, физиоэмтээһин, массаж, механотерапия, ыраас салгыҥҥа дьарыктар уонна бадараанынан сууну ванна киирэр. Өскөтүн чэбдигирдэр кииҥҥэ киириэн баҕалаахтар бэйэҕит сыһыарыллыбыт поликлиникаҕыт терапевт бырааһын туһаайытынан биирдэ киириэххитин сөп. Күн бүгүн республика үрдүнэн 138 оскуола күнүскү үөрэххэ үлэлии турар. Бүтэһик сууккаҕа эбии түөрт оскуола үлэтин сөргүттэ. Олор истэригэр Бүлүү улууһун Хампа орто оскуолата, Кэбээйигэ Батамайдааҕы үөрэх кыһата, Хаҥаласка Уулаах Ааҥҥа уонна Өлүөхүмэ оройуонун Таинскай орто оскуолата үлэтин саҕалаата. Онтон Алдаҥҥа Томмот бөһүөлэгэр тумуу уонна АРВИ күүскэ туран оскуола үлэтин тохтоттулар. Билиҥҥи туругунан Саха сиригэр 50 оскуола үөрэнээччилэрэ дистанционнай ньыманан үөрэнэ сылдьаллар. Итиэннэ 24 орто үөрэх кыһатын устудьуоннара эмиэ дьиэттэн олорон эрэ үөрэнэллэр. 18 колледж кэтэхтэн уонна күнүскү үөрэҕи тэҥинэн ааһаллар. Орто Халыма улууһун Налимск диэн нэһилиэгин аттыгар кыната тостубут куба сылдьарын туттулар. Бу туһунан экология министерствотын пресс-службата иһитиннэрэр. Куба билигин олохтоох инспекция көрүүтүгэр баар, күннэтэ ветеринардар көмөлөрүнэн көтөр туругун кэтииллэр. Өскөтүн сотору кэминэн куба туруга бэттэх кэллэҕинэ уонна сөптөөх докумуон туоллаҕына, Орто Дойду зоопаркатыгар бастакы рейсинэн ыытыахтара. Сарсыардааҥҥы сотоммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги хассырдааҥы сонуннары билистибит. Коллегабытыгар махтал буоллун. Бука барыгытыгар өссө төгүлүтү хассыарданан WhatsApp илдьиттэргитин салгыы ыытан иһээриҥ. Саҥа күннэн Саха сирин эбээлэригэр, эһээлэригэр эҕэрдэм. Саҥа күн ыытааччыларыгар ситиһиилээх күнү махтанабыт көрөөччүбүтүгэр. Махтал. WhatsApp илдьиттэргитин ыытан иһиҥ. Үтүө сырданан Сунтаар куукунутугар олорор эбээбитит Светлана Степановнаны, эһээбитим Александр Давыдовыһы бүгүҥҥү күнүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Ити курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, онтон билиҥ биһиэхэ бу биэриэбит бүгүҥҥү таһаарыыбыт бастакы скайпа холбонор бириэмэтэ тигинэн тиийэн кэллэ. Билигин биһиги күндү доҕоттор үлэ условиятын мониторинныырга Өрөспүүбүлүкэтээҕи иһитиннэрэр анализтыыр киин үлэ условиятын экспертизалыыр чинчийэр лаборатория диэн тэрилтэ туһунан билиэхпит. Бүгүн биһини кытта Василий Гаврильевич Платонов быһа сибээскэ тахсар. Үтүө сарсыарданан, Василий Гаврильевич. Үтүө сарсыарданан. Аха, баһаалыста биһиэхэ уонна көрөөччүлэргэ анаан тэрилтэҕэ туһунан кэпсиэххит то. Биһи тэрилтэбит үлэ усулуобуйатын мониторинныырга республикатааҕы иһитиннэрэр анализтыыр киин үлэ усулуобуйатын экспертизалыыр чинчийэр лаборатория РИАСМУТ диэн. Саха Республикатын судаарыстыба бюджетын тэрилтэтэ диэн аатынан 2015 сылтан үлэлиир. Биһи сүрүн сыалбыт-сорукпут республика бары үлэһиттэрин үлэлиир усулуобуйатын туругун үөрэтии уонна усулуобуйатын аналлаах сыанабылын эбэтэр нууччалыы эттэххэ специальная оценка условий труда диэн, кылгастык эттэххэ СОУТ диэн үлэни ыытыы буолар. Өр кэмҥэ өр кэм устата маннык сыанабылы оҥорор Саха Республикатыгар регистрацияламмыт соҕотох эрэ тэрилтэ баара. Онно туоһулаан эттэххэ, бу сыл алтынньы 19 күнүттэн биһиги тэрилтэбит үлэ усулуобуйатын аналлаах сыанабылын сокуон быһыытынан көрүллүбүт кээмэйдээһин көрүҥнэрин ыытар кыахтанна. Биһиги экспертарбыт үлэ усулуобуйатын аналлаах сыанабылын улахан улахан уопуттаахтар. Эти специальная оценка труда диэн эттин дии, ити кылгатаҥын СОУТ бу туохха оҥоһулларый, туохха аналлаах буоларый? Үлэ усулуобуйатын аналлаах сыанабылы ыытыы үлэ биэрээччи эбээһинэһэ буолар. Ол Российскай Федерация үлэтин кодексын 212 ыстатыйатыгар бигэргэммитэ. Үлэһит үлэлиир кэмигэр киниэхэ оҥорон таһаарар эйгэ араас фактордара дьайаллар. Ол курдук вибрация, тыас, арааһына электромагнитнай излучениелар, үлэлиир зона салгыныгар баар газтар уонна эттиктэр, чох мас быыла, араас айылҕалаах сардаҥалар уонна үгүс атын фактордар дьайаллар. Хас биирдии итинник фактор киһиэхэ улахан кутталы үөскэтэр. Буортулаах фактордар тохтообокко дьайыыларыттан үлэһит этин-сиинин туруга мөлтүүр, эбэтэр идэтин кытта ситимнээх ыарыыларынан ыалдьыан сөп. Оҥорон таһаарар процесс буортулаах эбэтэр кутталлаах фактора үлэһиккэ дьайыытын, ол кээмэйэ көҥүллэнэр таһымга төһө эппиэттиирин быһаарар туһуттан үлэ усулуобуйатын аналлаах сыанабылын процедурата федеральнай сокуонунан бигэргэтиллибитэ. Ол эбэтэр тэрилтэ салайааччыта этиллибит сокуоҥҥа олоҕуран хамыыһыйа тэрийэн хас биирдии үлэ миэстэтигэр сыанабыл оҥоруохтаах. Сыанабыл оҥоһуллубутун кэннэ өскөтүн үлэ миэстэтигэр буортулаах эбэтэр кутталлаах дьайыылар баар буоллахтарына, анал анал миэрэлэр ылыллыахтаахтар. Ол аата суох буоларын туһугар эбэтэр аччыырын туһугар үлэ барыахтаах. Холобур, холобурдаан эттэххинэ, Российскай Федерация үлэтин кодексын кодексынан хамнаска эбии төлөбүр сэттэттэн кырата суох эбии төлөбүрдээх уоппуска күнэ уонна кылгатыллыбыт үлэ чааһа, ону таһынан сорох үлэһиттэргэ бэйэни көмүскэнэр анал таҥас уонна анал анал ас көҥүл көрүллүөхтээх. Ити барыта тоҕо ирдэнэрий диэтэххинэ, хас биирдии үлэһит үлэ чааһын кэннэ дьиэтигэр доруобай уонна эчэйиитэ суох тиийиэхтээх. Оннук бөҕө буо. Онтон дьэ бу хайдах гынан тэрилтэлэр бу сөптөөх сыанабылы оҥоруохтарын сөбүй тэрилтэлэр? Үлэ усулуобуйатын аналлаах сыанабылын ыытыы туһунан уонна уонна да атын үлэ харыстабылын атын тахына хараан труда сыһыаннаах иһитиннэриилэри, ыйытыктары эһиги биһиэхэ эрийиэххитин сөп 211 990 телефонунан эбэтэр биһиги сайтаахпыт Риасмут диэн, Риасмут.ру диэн сайтпыт ссылката, эбэтэр ону таһынан биһи Инстаграмҥа страницалаахпыт эмиэ Риасмут диэн. Ол нөҥүө тахсаҥҥыт биһини да билсиэххитин сөп, ыйытыктаргытын биэриэххитин сөп. Онтон бу эһиги тэрилтэҕит 2015 сылтан үлэлиир диэтигит. Аха, онтон бу пандемия кэмигэр уонна билиҥҥи билигин хайдах үлэлии хамныы олороҕутуй? Ол туһунан кыратык кэпсиэн дуо? Пандемия бириэмэтигэр билин билин биһи эксперттарбыт замерга измерение оҥоро тахсар буоллахтарына, барар буоллахтарына анал таҥас кэтэллэр, бэйэлэрин көмүскэнэр. Онно тэрилтэ көҥүллэнэр көҥүллүүр эрэ буоллаҕына таххабыт. Биһи ыллыбыт даҕаны тиийэн аразы үлэлээн барбаппыт кыайан. Ол иһин бу правительствобыт, Роспотребнадзор хааччахтарын тутуһабыт. Ону бартын тутуһан тураммыт үлэлиибит. Сөп. Махтал буоллун, Василий Гаврильевич, бүгүн биһиэхэ бу тэрилтэн туһунан кэпсээбиккэр, инникитин үүнэ сайда туруҥ, эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиги үлэ условиятын мониторинныырга республикатааҕы иһитиннэрэр анализтыыр киин үлэ условиятын эксперттиир чинчийэр лаборатория туһунан бүгүн билистибит. Олус үчүгэй. Билигин салгыы айаннатан иһэбит. Билигин WhatsApp илдьиттэргэ тохтоон ааһабыт. Үтүө күнүнэн Бүлүү куорат Ыллык түмсүү эбээлэрин, эһээлэрин, бырааһынньыктарын күнүнэн Сунтаартан эҕэрдэбин ыытабын. Сунтаартан Изаина илдьитин эҕэрдэтин тиэрдэр. Үтүө күнүнэн биһиги эбээлээх эһээбитин, Мэҥэ Төхтүрүгэр олорор Полина Семеновнаны, Лука Гаврильевыһы бүгүҥҥү бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит диэбиттэр бу чугас дьоҥҥут. Эйэҕэс бэйэлэрбит мэлдьи лыах курдук кэрэ, чэчир курдук намчы, ньургуһун сибэккили кытаанах санаалаах сардана сибэккили кэрэ нарын буолуҥ диэн биһиги эһиэхэ баҕа санаабытын этэбит. Онуттан оҕолор сиэттэр бүгүн эбээлэргитин, эһэлэргитин үөрдүн, кыратык таан хынньата түһүн диэххэ. Кинилэргэ аккырыкка уруһуй оҥорон бэлэхтээн, онон наһаа кинилэр үөрүөхтэрэ уонна кинилэргэ кырдьык даҕаны кыра даҕаны болҕомто олус үөрдэр диэ көтүтэр. Онон биһиги ытык дьоммутугар ордук болҕомтолоох, кинилэргэ харыстабыллаах сыһыаннаах буолуохха. Үүммүт күн үтүө буоллун, кэлбит күн кэрэ буоллун, үтүө кэрэ күнүнэн кэргэммин чыычаахпын Бегишева Галина Арсентьевнаны күүскэ таптыыбын, наһаа үчүгэй кыраһыабай кыыс, эйигин олоҕум тухары таптыам Дима дииллэр. Тоҕо үчүгэйэй? Салгыы баран иһэбит, билигин биһиги күндү оттор сюжет көрүөхпүт. Ол курдук саха сатаабатаҕа диэн суох манна Амма улууһун олохтооҕу тимиринэн бары бары оҥорон дьоҕурдаах дьоҕурдаах киһи мастерскайыгар биһиги биир идэлээхтэрбит сылдьан маастары кытта көрүстүлэр. Дьэ бу Амматтан сюжеты билигин көрүөххэй. Айылҕа анаан маанылаабыт дьоҕура диэн дьэ бу буоллаҕа. Артур Захаров бэрт үөрүйэхтик туттан, көрүөх бэтэрээ өттүгэр тимири булгу эрийэн өҕүлүтэн кэбиһэр. Бу бөҕө станогун уус киһи эт өйүнэн тобулан таһаарбыта. Кини быйылгыттан чааһынай тэрилтэ тэриммитэ. Маныаха дьон үлэҕин, баҕатын таба тайанар ылбычча ыпсыбат. Тоҕо диэтэр, баҕа санааларын ойуулаан ситэри кыайан быһаарбаттар. Ол иһин сакааһынан буолбакка, оҥорон таһаарыыны кэҥэтэн үлэ үөһүгэр сылдьар. Биир макет оҥордум. Ол макетынан холобура уон единица туох оҥоро туох изделие. Ол же курдук эмиэ мин холобура производство. Именно заказанным буолбакка производство, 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 мелкие холобура изделия, холобура бытовые, ол курдугунан дьарыктаныахым баара. Ону кэнники уже со временем оттачивайдаан баран биирдэ заказ ылыахха баары. Дьоҕурдаах киһи бэйэтэ Алдан улууһуттан төрүттээх 2004 сыллаахтан Аммаҕа олохсуйбута. Араас идэҕэ такайыллан, эргиэн тэрилтэтигэр тиийэ үлэлии сылдьыбыта. Ол гынан баран бэйэ дьыалатын солонорго санаммыт. Бастаан социальнай сөбүлэҥ нөҥүө сваркалыыр аппараттары, эрбиилэри ылаттаан, билигин мастарыскыайыгар тура тэбинэр. Бар, бу бар, уонна эмиэ саайбастар эбит. Үлэлиир аха. Артур үлэтигэр ыччаты сыһыарар Амма уола Айсен Николаев Аллараа Бэстээх техникумуттан кэлэр саас кынаттаныахтаах. Онон сатабылын, билиитин чиҥэтэн мастарыскыайга тэҥинэн түбүгүрэр. Элбэххэ уһуйулуннум диир. Артур Ахматович биһиги киһи диэн Быгыттын быгытын үчүгэтик ханаан көрөн талан киһи диэн аатым. Онто бу мангалбын хаятыбыт бүтэгэн бүттө. Индивидуальный ылахпын баҕалаахпын. Индивидуальный бэстээххэ. Ону хайаагынан манна үлэлии-үлэлии үөрэнээгинэн. Дьоҕурдаах киһи эргиччи дьоҕурдаах. Артур Захаров быыс булан Амматааҕы театр тарбахха баттыыр артыыһа. Ону ааһан уус-уран хартыыналарга уһуллар. Бастаан гражданский сэрии туһунан өһүөн уонна бу сайын Пугало киинэлэргэ оонньоон биһирэммитэ. Онтон инникитин кэскиллээҕи торумнуур. Туспа сыах туттан, онно тимир оҥоһуктарын дэлэччи уурар толкуйдаах. Будущем буллаҕына токарный станок диэн ылбыт киһи хаам улахан баҕа санаам диэн туох ЧПУ плазменный станок ылыахым баарым. Ол уже билим булланы кимиэхэ баар Хаҥалас уолугар ити Адай Уус диэн уолга баар кини олох үчүгэй баайтык үлэлэтээччэр. Ата кинини кэтээн көрбүтүм ыраатта дигинэн Инстаграмҥа. Ол курдук ылбытым баарым. Чахчыта да баҕа баар буоллаҕына, туох барыта кыаллыан сөп. Ол аата дьоҥҥо туһалаах күнтэн күн эбиллиэ турдаҕа. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма, Чекускай. Күндү көрөөччүлэрбит, туруҥ туойуҥ, сэргэхсийиҥ, саҥа үүммүт күнүнэн эһиэхэ сөтөгүл истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт. Куруутун даҕаны сырдык санаанан салайтара сылдьыҥ, барыта тэҥҥэ буоллун, бары чөл туруктаах, ырыа-тойук аргыстаах, саҥа күнү уруйдаан, айхаллаан, көрсүҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онно тыкырдьык даҕаны саха сатаабатаҕа суох дии олох тарбаҕар тарбаҕар талааннаах, ураты дьоҕурдаах. Онно бүгүҥҥү биэриибит бүтүүтэ буоларын курдук саха сатаабатаҕа суох тэттик таһаарыытын эһиэмиэ хайаан даҕаны болҕойон көрөөрүҥ. Оннук. Билигин оттон биһиги этэн аһардыбыт бүгүн алтынньы сүрбэҕис күнүгэр диэн эбэ эһэ күнэ бу аан дойдутааҕы уонна Россия күнэ оттон бу бигэргэммэтэх бырааһынньык дии. Онон дьэ биһиги эбээлэрбитин, эйэҕэс эһээлэрбитин өссө төгүл эҕэрдэлиибит, кинилэргэ убаастабылбытын, тапталбытын тириэрдэбит уонна билигин биһиги уйулҕаны үөрэтээччи Светлана Владимировна Федорованы кытта быһа сибээскэ холбонобут. Онуоха дьэ оҕону иитиигэ эбээ эһээ оруолун туһунан биһиэхэ Уйулҕаны үөрэтээччи кэпсиэҕэ. Светлана Владимировна үтүө сарсыарда буоллун. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданна. Аха. Дьэ бу бүгүн сырдык бэлиэ күҥҥэ ити биһэтэн аһардыбыт эбээ, эһээ оҕону иитиигэ оруолун туһунан эһиги сүбэҕит этиигит баҕалыста. Отон эбээлэр эһээлэр былыр-былыргыттан оҕону иитэргэ тэҥинэн көмүскэһэ көмөлөһөллөр буоллааччыбыт. Бииргэ иитиһэллэр даҕаны. Ол гынан баран бириэмэ аастаҕын аайы эбээ эһэ оруола уларыйан иһэр. Былыр буоллаҕына бары бииргэ олорор буоланнар эбээ эһэ үксүн били иитии оруолугар улахан оруоллаах буолабыт да үлэлиир дьаллар куруук ыарахан үлэҕэ эриллэ сылдьар төрөппүттэр улаханнык бааспаттар оҕо иитиитигэр да маннык остуоруйа кэпсээн таабырын таайтаран былыргыны сэһэргээн бу эһэлэр эбэлэр иитэ сылдьаллар. Онтон былаана бу хүрбэһэ үйэҕэ эбээ эһэ оруолун воспитателлэр ылбыттара уйулҕа бile уһуйаан оҕо уһуйааннара билдэр буолбуттара. Инньэтинэн эмиэ эһэ эбээ оруола кытаан ылбыт кэмнэрдээх. Онтон бу биир үйэҕэ вообще эмиэ уларыйда. Олох төрдүттэн диэххэ сөп, билигин буолана аны эһээлэр эбээлэр эдэр буолан хаалла. Урукку курдук эмээхсин буолан билигин буолла аты билэ хаччы да өлөрөр кыһалҕа баар да барылар кредиттаахтар, ипотекалаахтар, онон үлэлии сылдьаллар. Онон эмиэ олох эһээ эбээ оруола эмиэ уларыйан хаалла. Бырааһынньыкка кэлэн подарок биэрэр, оннук көмөлөһөр эбээлэр эһээлэр буоллулар сорохтор. Ол эмиэ үчүгэй, тойдо хан төрөппүттэр бээлэрэ эппиэтинэс ылан бээлэрэ иитэр буоллахтар. Оны улаханнык бааспаттар. Аны туран буоллаҕына иккис көрүҥэ хас да көрүҥнээх аны эһээбит. Аны оҕо буттаһар дьоннор баар буоллар. Били эдэрдэр, кыахтаахтар ол иһин билэлээн диэди оҕоттон оҕолоруттан быдьаһа-быдьаһа иитэ сатыыр дьоннор эмиэ бааллар. Бу буолла токурдуу оҕус буолла тойтахна оҕо ийэтин аҕатын кытта сылдьыахтаах, онно улахан итилли эппиэтинэс кинилэргэ баар буолуохтаах. Эбээ эһээ диэн били көннөрү көмөлөһөөччү уонна күндү ыалдьыт быһыытынан сылдьара ордук дии Вопроста. Оттон бу аны туран оҕолор били хайыллар ди үксүнэ бэҕэ ардыгар бэҕэ ыһыстаалаллар, ардыгар эһэҕэ ыһыстаалаллар ди. Бу манна холобура хайдах буолары эбээ эһээ оҕото диэн буолаалар ди били холобура. Эбээ эһээ оҕото диэн буолар. Тахана булаана бэҕэттэлэн курдахына эбээлэр эһээлэр эһитини аҕайахтык буолуохтаахтар ди. Холобура улахан тугары мэниктээтэхитинэн даҕаны туора буруйу оҕордохутунан да эбээ ордук аһынар уонна били улаханык мөхпөт атаахтатар ахат амтаннааҕы хата хатыыр, өр утутта хатыыр, тугу да үллэппэт буолаатыр, ол иһин оҕолор хиэннэр дьикиннэр курдук ыстаттарын сөп, потому что ийэлэр аҕаларыттан иитэр эбээһинэстээхтэр, ол иһин эппиэтинэстээх буолан илдии хатыыллар, иитэ. Эбээлэр хәлер болан эппетнестер уже вот буатын жон оголору бу. Оголорун хастатылдан меттетеллер. Ол хем маны кыстан калыктыр немехе. Жоғны ме чүгей болан барын барытта границалах болуқтақ. Мана аңыдылан. Онда эрдеттен эбээни хәни кытты кепстен кебихтәхен. Мен оғын daha маны таратчы тақтатыма ден хороқтор биле тоқ тен кепсәчтер мен холобра. Оғым шөй бады қамар эте. Онтон болан эбек ертиен баран. Олох көбүс көнтүк оқтан келен түһэр буолла диһэ. Биле эбетте куттунан китәгәттен тутаһаджар эбит. Балтаралаах иҥин оҕо эбэм туппа диэн тиэрэ баран Онду кейин кинема дедердеттен сүбелеһен баран холобура эбээҕэ хэҕэ көһөп холор мин оҕом хайнаайы эбэтигэр эһилер барат онно хаа үчүгэйдик хамир билиҥээҥэ бу холобура. Светлана Владимировна, то бу манык тем бар холобура омук дойдуларыгар Америкаға боллун эбээлер, эһээлер оҕолору отой көрбөттөр деди. Биһиэхэ да билэн көрөллөр. Маннан тохтиһаныгны. Оттон искинлерге бу билинги биһи сыһаммыт курдук үлелээһин эбээһэр көрүнээһинэ эрдэ келлэҕэ дибит да бу биһиэхэ маннык сыһан баар буолан эрэр. Хорох дьоннор биле маннык эдэрдер үҥсэллэр хороҕор. Бу биһи эбээбит ырыаны тойгу батыһан хыджар, хомуска үөрэнэр, үҥкүүлүүр, хиэндерин көрөр олох күн бакуойа буох кэлэн биттемит Ол оннук эме буолан эребит ити. Жол биле время хамсааһына, общество олар барыта тух була. Холбура урут биханнаах киһини көрдүн дааны эмээххин диэндин. Биле биханнаах тахына олох кайан түһэрэллэр. Ол холор биханнаах киһи эрчимнээх эдэрдии, ол кини ол эрчимин творчество кутуоннаада, тугар оҥоруоннаада, тугар иккистэ даже пенсията хамбар иккистэн бизнес оҥостон үлэлииллэр да, ол иһин буолан олору биһиги эбээлери хәлери эһиги оҕолор күтүнэр сенер күтүнэн олорун диэн ирдиир кыахпыт суох. Оччотугар отон эдэр ыал ие ага эбээҕэ эһээҕэ сэлээннээбэккэрэ отон киһи бары миэстэлээх төрөппүт буллахына эн бэйэҥ оҕоҥ көрүөхтээххин оттон эбээ эһээ биэһэн кэнниттэн дьэ кини олоҕо иккистэн саҕаланар кини оттон талаанар ыллар ыллыан да сөп үҥкүүлүөн да сөп ти ону биһиги эбээлэрбитигэр эһээлэрбитигэр болҕомтолоох буолуохха уонна бары миэстэлээхпит диэн эттибитке. Светлана Владимировна, еха биһи мақтанабыт. Бүгүн биһини кытта кэпсэппиккер, сэһэргэспиккер, ситиһилээх күнэ бағарабыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Мақтанабыт. Күндү көрөшлер билигин биһиги эһиги саамы сөбүлүүр рубрикаҕатыгар барабыт. Реклама тохтобулар атыман, ол кэннэ төҥнүөхпүт. Күн сылааһа, сырдыга, айылҕа кэрэ көстүүтэ сүрэххитин үөртүн, сүргэҕитин көтөхтүн, саҥа үүммүт күҥҥэ бука бары үөрэ-көтө, элбэҕи эрэнэ үктэниэххэйиҥ. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүө түбүктэрдээх, таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт. Онтон күннэтэ биһиги наадаларбытын ыларбытыгар даҕаны үгүс дьон билигин кредит ылар, туттар, иэс ылар курдук буолар буоллаа дии. Онуоха дьэ бу кредит ылан баран биһиги кредиппитин страховкалыахпытын сөп эбит, ол эбэтэр харыстабыллаах харысхаллаах буолукпутун сөп эбит. Ол туһунан билигин биһиги юрист Елизавета Эверстованы кытары холбоһобут, холбонобут. Дьэ, Елизавета, эйигин биһи көрөөччүлэрбит мэлдьи күүтэллэр. Бүгүн Лиза биһиэхэ тугу сүбэлиэй, тугу кэпсиэй диэн, ону баһаалыста эйиэхэ тылы биэрэбит. Үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү ыытааччылар, күндү көрөөччүлэр. Бүгүн мин эһиэхэ бу кредит ыларгытыгар страховка договорын түһэрсэллэрин туһунан условияларын кэпсиэхпин баҕарабын. Уонна балаҕан ыйын бастакы күнүттэн бу сылтан уларыйыы киирбитэ сокуоҥҥа. Ол курдук страховка бу кредити эрдэ төлөөн бүтэрэр түгэҥҥитигэр эһиги төлөөбүт страховкаҕытын төнүннэриэххитин сөп. Аны тэҥэ буоллаҕына, элбэх баай киһи ыйыталаһар бу холобур потребительскай кредит ылар түгэннэригэр бу страховканы төттөрү төннөриэххэ сөп дуо диэн ыйытыылар киирэллэр. Онно буоллаҕына мин туох диэн кэпсиэхпин баҕарабын бу эһиги потребительскай кредит ылар түгэҥҥитигэр 14 күн иһигэр эһиги страховкаҕыттан аккаастаныаххытын сөп. Ол гынан баран манна эһиги биири өйдүөх тустааххыт. Эһиги страховка дуогабарыттан аккаастанар түгэҥҥитигэр бырыһыан ставката үрдүөн сөп. Ол аата эһиги ыйдааҕы төлөбүргүт кирэдьииккитинэн үрдүөн сөп. Ол гынан баран 14 иһигэр эһиги сайабылыанньа суруйаҥҥыт аккаастаныаххытын сөп. Бу сокуон ону көҥүллүүр. Ол иһин холобур эһиги бу страховка дуогабарыгар харчыгытын элбэҕи төлүөххүтүн баҕарбат буоллаххытына, эһиги 14 күн иһигэр сайабылыанньа суруйаҥҥыт төнүннэриэххитин сөп. Ол гынан баран манна эмиэ нюанстардаах ипотека договорыгар страховка эбэһээтиннэй. Ол хайаан да эһиги түһэрсиэхтээххит. Онтон ити эттибит страховкаттан аккаастаныахха сөп дуу, аккаастаммаппыт дуу? Аккаастаныаххытын сөп, ол холобур именно потребительский кредит түһэрсэр буоллаххытына, эһиги ылар буоллаххытына, эһиги 14 күн иһигэр туох оҥорон сайабылыанньа суруйаҥҥыт төннөриэххитин сөп. Ол гынан баран холобур эһиги баан үлэһитигэр мин страховкабын төннөрөбүн диэтэххитинэ, холобур эһиэхэ оннук төннөрбөттөр. Эһи хайаан даҕаны бэйэҕит илиигитинэн тиийэҥҥит заявление суруйуоххутун наада страховой компанияҕытыгар. Аны маннык вопрос. Ага. Манна өссө маннык ыйытыылар киирээччилэр. Холобур сорох дьоннор буоллаҕына этээччилэр миэхэ страховка наада суох, ону буоллаҕына холобур банк миэхэ күһэйэн түһэттэрэр. Тоҕо диэтэххэ бу банк буоллаҕына страховка договорын түһэрсибэтэххитинэ биһиги эйиэхэ кредит биэриэх суохпут диэн этэллэр диэн этэллэр. Ну сыыһа сокуонунан хайдах даҕаны эһиэхэ страховкатынан аккаастанар түгэҥҥитигэр кредит биэрбэппин диир кыах кыахтара суох. Аны маннык тем вопрос бар, эти рефинансированияға эбитэ дуу, эбэтэр били тиийэн кредити эрдэттэн сабарга били туох тем бар ди. Бырыһыанын аччатар, эбэтэр төлүүр кэмин аччатар диэн. Ди манна холобура эн тугу сүбэлиэҥ этэй, ханнык ханнык өрүтүн талабытай? Рефинансирование эмиэ туох баар интэриэһинэй баайдьа, ол аата холобур эһиги бэйэҕит холобур 10 холобур 11 бырыһыаннаах ипотекалаах буоллаххытына, 14 бырыһыаннаах ипотекалаах буоллаххытына, эбэтэр потребительский кредит ылбыккыт ол потребительский кредит билигин эмиэ сорох бааннарга 20 бырыһыаҥҥа диэри тиийэллэр, сорохторго олохтоон холобур аҕыстыы тоҕустуу даже потребительский кредит биэрэллэр дии бырыһыаннаах. Ону эрэ көрдөххүтүнэ эһиги бырыһыаҥҥыт улахан, уонна атын бааҥҥа көрдөххүтүнэ эһиги бырыһыаҥҥыт кыра. Билигин сайттар баан сайтарыгар киирэҥҥин көрдөххүтүнэ холобур рефинансирование кредитов диэн көрдөххүтүнэ быдан кыракый бырыһыаннаах ставка турар буоллаҕына, эһиги эмиэ сайабылыанньа суруйаҥҥыт кредиккитин кыччатыаххытын сөп. Оччоҕуна эһиэхэ буоллаҕына эн ити эппитиҥ курдук ыйдааҕы төлөбүргүт аччыан сөп, эбэтэр буоллаҕына сроккут кыччыан сөп. Мин сүбэлиэм этэ эһиги ордук сроккутун кыччатын. Холобур эһиги кредит ипотеканы холобур 15 сылга ылбыт буоллаххытына, эһиги рефинансирование оҥоттороҥҥут 2-3 сылы кыччатыаххытын сөп. Ол именно бириэмэтин кыччатар ордук. Тоҕо диэтэххинэ. Оччоҕуна туоххут этэй переплата нууччалыы эттэххэ да, онтуоҕут быдан аччыыр. Хөбдьө Лиза биһиэхэ манна вопроһунан кутан аҕай эрэллэр. Арый эрдэ кредиппин саптахпына страховканы төнүннэрэбин доо, эбэтэрин бириэмэтин суоттаан страховканы көҕүрүтэллэр дуу диэн. Итиннэ маннык өйдөөх тустааххыт. Һэп холор потребительскэй кредит ылар буоллаххытына эһи холор 5 сылга ылар буоллаххытына эһи страховкаҕа 5 сылга түһэрсэллэр һэп. Онтон ипотека кредитин ылар буоллаххытына эһиэхэ буоллаҕына сыл аайы страховкаҕытын түһэрсэллэр. Ол аата сыл аайы страховка договорун эһи түһэрсэҕин сөп. Ону эрдэ кредит хаптаххытына эһиги ипотека кредитин хаптаххытына эһиги ол сыллааҕытыттан төһөннөн эрдэ аһаппыкытынан ол онтуота төннөр. Били биир сумма барыта төннүбэт ол эһи төлөөбүт суммаҕытта онтон аҕыйах бырыһыаны төлөнөр. Онто холобур туох потребительский кредит ылбыт буоллаххытына эһиги ол төһө эрдинэн төлөөн бүтэрбиккитинэн сибээстэн оннук бириэмэ жыгыччатыллан баран холор төнүннэр. Холобур оннук эмиэ төннөрбүтүм, ону буллаҕына били туһаммыт бириэмэбин страховкам хаалбыта, онто туһамматах бириэмэм страховкатын төттөрү төннөрбүттэрэ. Аны манна бу онлайн эмиэ оҥороххо билигин бу онлайн бириэмэ хайдан турар кэмигэр да эһиги эмиэ олор сайтынан суруйаҥҥыт эбэтэр приложениенан суруйаҥҥыт заявление биэриэххитин сөп. Лиза, маннык вопрос кэлбит бу үлэтэ хоох хааламмын кредиппин хомойуох иһин да үөрүөх иһин да үс сыл төлөөбөккө сылдьабын диир. Исинэ буланыгы наада холобур ити үлэ бүтэрэр түгэнгэр диэн эмиэ страховка түһэрсиэххэ сөп. Ону булар страховкатыгар эһиги кредит ыларгытыгар страховка договорын хайаан да көрүөхтээххит. Ханнык түгэҥҥэ бу страховка үлэлиирий диэн. Тоҕо диэтэххинэ, ол онно араас пууннар бааллар да, холобур бу ипотека страховкатын түһэрсэргитигэр эһиги дьиэм билэ алдьанар түгэнигэр, баһаар буолар түгэнигэр да, эбэтэр буллаҕына мин үлэбин бүтэрэр түгэммэр, эбэтэр доруобуйам хааччытанар түмүгэр да, эбэтэр холобур олохтон көрөнөр күммэр диэн араас условиялардаах. Ону эһиги страховкаҕытын көрүөххүтүн наада. Ханнык условияҕа эһиги страховкаҕыт үлэлиирин. Холобур, ол онно үлэ сүтэрии дуу, эбэтэр туох туоты биле күн сириттэн көрүнэр дуу биле кэм киирбэтэх буоллаҕына онтуоҕут страховкаҕыт ол кэмҥэ үлэлээбэт. Ол иһин хайаан даҕаны договор түһэрсэргитигэр эһэ ханнык пууннар ханнык түгэҥҥэ үлэлиирин эмиэ быһаарсыаххытын наада. Ол страховка холор үлэ бүтэрэрин түмүгэр бу страховка үлэлиир диэр буоллаҕына ол страховката холобур үлэлээбэт кэмигэр страховкатынан сабыллан хаалан эмиэ сөп. Аны холобур элбэх баҕа киһи ыйытар һэп эмиэ ити инстаграмҥа киирэн холобур этэллэр мин буоллаҕына кэргэним күн сириттэн күрэммитэ ону буоллаҕына кредитэ миэхэ кэллэ ол иһин буоллаҕына мин билигин кредит төлүү олоробун диэн эбэтэр буоллаҕына төрөппүттэрэ да өлбүт түгэннэригэр оҕолор кредиттэрин төлүүллэр да итиннэ көрүөххэ наада страховка баар дуу суох дуу ол страховка баар буоллаҕына ол страховкаҕа холобур бу киһи заемщик күн сириттэн күрэнэр кэмигэр үлэлиир диир буоллаҕына холобур страховканан сабыллан хаалар. Страховка оһох буоллаҕына онтуоҕа сабыллыбат ол иһин туоҕата гражданскай кодексынан нэһилиэнньиккэ ол кредитэ көһөн биэрэр. Ол иһин холобур харысхаллаах көмүскэллээх буолуоххутун баҕарар буоллаххына страховка договорун түһэрсэр ордук. Махтал боллун, Лиза, эйиэхэ бүгүн биһиэхэ бу тэттик сүбэлэрин иһин ситиһилээх күнү барып көрсүөххэ. Холобур, ыйытыылаах хаалбыт буоллаххытына, эһиги Инстаграм страницалар киирэн подпискаланы уонна ыйыталаһын, уонна бу НВК-ҕа көрбүппүт диэн этээриҥ. Ким диэн уһурулла сылдьар Лиза юрист диэн Лиза юрист, Лиза Эверстова диэн. Ааха. Лизаҕа сөтөгөл махтанабыт, олус туһалаах, наадалаах иһитиннэриҥ иһин. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дьарытын эппиппит курдук бүгүн биһиги эйэҕэс эһээлэрбит, эһээлэрбит күннэрэ онуоха дьэһиги көрөөччүлэр бүгүн олус диэн үчүгэй бэлэх оҥоруоххутун сөп. Минньигэс букеты дьэ хайдах оҥороллор эбитий? Ол туһунан билигин кэлэр сюжекка болҕойон көрүөххэ. Дьэрэ. Үтүө күнүнэн күндү ийэлэр, эбээлэр, кыргыттар. Мин аатым Егорова Екатерина. Бүгүн эһиэхэ минньигэс букет оҥорон көрдөрүөм. Онно биһиэхэ наада дьүһүннэ түбэһэр арааһынай кэмпиэттэр, шпажкалар, кыптый, двойной скотч, скотч уонна букеппытын суулуур кумааҕы крафтовый. Бастатан туран, Шпажкаларбытыгар кэмпиэттербитин иилэбит. Маннык двойной скотч ылабыт. Кэмпиэттербитин туттартаан кэбиһэбит. Бу курдук хас биирдии кэмпиэппитин барытын туттартыыбыт. Кэмпиэттэрбитин иилэн бараммыт, ыарахан диэбит кэмпиэттэргитин хаста шпажкаҕа иилиэххитин сөп, скотчунан. Атын ыйааһыннаахтаргытын эмиэ кыратык скотчунан туттаран биэриэххитин сөп. Онно дьэ букеппытын оҥорон киирэн барабыт. Тутан көрө-көрө хайдах хэп түбэһэринэн, үчүгэйдик көстөр дии санаабыккытынан, хэбэккиттэн букет оҥорон эрэр курдук скотчкутун бүөлүү-бүөлүү сибэккинэн букет оҥорон эрэр курдук букет аха оҥорон аҕалыыбыт. Уонна бу шпажкабытын ол оҥорорбутугар скотчунан аллараа өттүн туттартаан иһэбит. Бу курдук кыраһыабайдык уурталаан бараммыт скотчунан бу бартын туттаран кэбистибит. Билигин упаковкалыптын саҕалыахпыт. Онно бу курдук суулаан кэбиһэбит. Күнү көрөштөрбүт ити сүбэни бүгүн эһиги хасырды көрбүт буоллахатына тутатына маҕаһыыннарга лааппыларга хүрэнгэ сакалааттары ланга тэбэлэргит эһэргитин үөрдүҥ диэн ыҥырабыт. Оҥостоҥҥут, үтүктэҥҥит, үтүө бэлэҕи хайаан даҕаны оҥорооруҥ диэн ыҥырабыт. Билигин биһиги буоларын курдук ыалдьыттаах олоробут. Салгыы билигин ыалдьыппытын кытта көрсүөххэ. Бүгүн күндү доҕоттор, Россияҕа анимация күнэ. Биһиги дойдубутугар анимацияны бу саха сиригэр дьэ киэҥник тарҕата сылдьар, клип даҕаны устар, киинэҕэ даҕаны киллэрэр биир талааннаах биһиги кэскиллээх анимацияны баһылык дьэр киһибит Костя Тимофеев Коста. Костя дороба. Дороба. Үтүө күнүнэн. Ааҕыстан көрөччүлэр кытта дорооболуохпун баҕарабын. Билигин саама хайдам ханаалаах үлэһит дьон үлэлэри бараар бэлэмнэһэ сылдьар буолуохтаахтар дии. Үтүө сыдын. Дьэ, Костя, бу саха иһигэр анимациябыт төһө сайдан турарый, анимация бүгүҥҥү туругун туһунан кэпсээр. Так. Онтон бастан туран эттэххэ анимация диэн наһаа интэриэһинэй уонна тонкай сфера һэ. Билим булан хайдыы баран иһэр. Интернет үйэтэ кэлэн били онно Инстаграмҥа ол туохтарга туттар пабликтарга туттар буоланнар анимация оонньууларга туттар буолан наһаа тугуну сайдар. Ону буллаҕына биһиги Сахабыт сиригэр условия суох, уонна анимация тэрилтэтэ суох. Холобура, Саха фильм диэн киинэни устар тэрилтэ бар дии. НВК Саха диэн национальное телевидениелаахпыт. Онтон анимация Саха мультфильм диэн курдук туспа маннык тэрилтэ суох. Оннук баар буолуохтаах. Ол иһин буллаҕына тохпут олох хаалан иһэр анимация. Бу буллаҕына эһи көрөр үлэлэргит барыта буллаҕына туохтар. Дипломнай үлэлэр, учебнай үлэлэр диэн курдуктар. Бу дьэ көрөлөр. Бу булаҕына олох урукку урут оҥоһуллубут мультик. Билигин булаҕына анимация мен намнук олох били трехмерный им болан элбэҕэ дьэ. Оны урукку мультиктарга булаҕын бу уруһуй плоскай курдук хамсыр буллаҕына короче плоскай дьэ. Билигин наһаа үчүгэй программалар бааллар ха. Плоскай уруһуйу маннык трехмерный гына көстөр уже. Уже объемный курдук көрөр. Үс үс ракурстан көрөр курдук. Оннук курдук киин программалар бар буоллулар. Антон оннук тэрилтэ хуоҕунан били устуктарда. Ото саха сиригэр анимация хуох диэххэ сөп. Ото бу эйигин бэҕэлэн көрдөххө дии. Биһи билэрбитинэн бастакы мультигин Алам оҕус. Алам оҕус мин дипломнай үлэм этэ. Үлэн этэ. Бу хаһааҥҥыттан хаҕаламмытай, хас сааскыттан интерес бу анимацияҕа баар буолбутай, ол туһунан кэпсээтэххин. Антон туох Саха иһигэр онтон анимация олох суох этэ дьэ. Ону булаан Ньургун Иванов диэн продюсердаах Бэйбэрикээн диэн мультик оҥорбуттар. Бэйбэрикээн эмээхсин диэн НВК саха иһинэн наһаа үчүгэй мультик оҥоһуллубута дьэ. Клим Федоров наһаа үчүгэйдик кэпсиир этэ. Онтон хаҕалаан били хахалыы мультиктар баар буоллуннар диэн мечтайдыыр этим. Санкт-Петербурга үөрэнэн кэлбитим. Онтон булаан саха фильмҥэ үлэлии сатаабытым. Онно булаана условия да туох да суох этэ булаана бэйэбит эмиэ туспа хайаан барбыт. Туспа бардаҕым диэн онтон булаана наһаа элбэх оҕо, наһаа үчүгэй художниктар үөрэнэн кэлэн бараннар ким таксилыы барар, ким хайыы барар, ким реклама устаһатыыр инде ускул тэсгэ сылдьаллар. О, атын нук тэрилтэлэр хоп. Ата тэрилтэ хоп. Соҕуруу баран үөрэнэн кэллэр 5-6 сыл. Онна манна кэлбиттэр тохторда хоплаа дьэ. Онно манна маннык ыһыллан. Олох атын идэҕин бараллар. Вот эти IT паркларга бу хин аныгы кванториумнар инден бар болбуттар дейт. Инне кайдага инне оголор төһү үйрөтеллери. Аны бөпнө деген. Аны атын киндер үлелерин ханды көрбөтөм. Аны баскы истебин гиттем. Оттон билигин эхе кайдак быхлаахты күллигити. Антон мен була бэм специализациям деп кудукта биле төбөм олорута ден хахалы. Мен биле оголорго үлелехин багарам. Сахалы контент оңорухун багарам. Аны трехмерный графиканан биле баран эби көрүнөн эң кадбитиме. Аны канан бан нахат бак специалисттер надалар. Аны халкан бюджет надо. Ол хем булган эти ксан деп кудук эти оголорган Аллах кинелер устабыт. Ол курдук эти бейберкәне суппут. Оны бейберкән иккиһин уступпут. Оны иккиһе булган эти пандемия болан калан тақылыққа қалбыда. Бу бу кини белем хатар хеп аны Аллах кинотеатр аппараттарга маны зарядик муппут уже. Киллер бипитса. Аны саха хиринден оглар бар көрүктәхтер бу историяны. Ол гынан баран эти пандемия калан халан хаяппыт тохтоппут. Аны үчүгә биле маны бу кухаган ахырдылы көстөк булган. Ол ата механа порта таққар кеме келелиге болу. Же барды чөй болбутун кенне же таққар болу. Олонхо театрын артисттары. Бу сүрүннен ойнолор. Эдер Олонхо театрын артисттары бар. Аны туран сахайрыгар анимация сайдыргар тух надо. Чонник бир туспоник же надо, туспо кинг надо. О, анимация ден дигенен ха улахан сүдү күүс. Биге саха народа тылын сүтеренерер. Хеп, билин, урут корат, мен хагана коратара оголор нүктелы хаңара булактарына, саха оголор билин булагана ырак деревнелерге хатар оголор ыпырастык омук тылынан саңара болан эрелерсе. Ол булаган бата интернет наха түрген келен кинер YouTube көрөллөр. YouTube'ка мультиктер барта омук тылынан көстөрдү. Антон булагана бәбит хакабыт контент хох. Вот. Олем булагана ата оны кенеке үйдүлөр болду канам койтан деп кутуче. Канам баран уже бир эки поколениени уже хитерелере битчахны. Мен онна бу бир бэм туз баям. Эн үлерген көрөбү, эн устубут клиптерген көрөбү, не бу режиссер Костя Тимофеев устубут клиби дейбин онна бу механик вопрос. Ии хантан келер иеха. Бу клиптер устаргар осен. Бу токулдук те холура атын үлер кетте отоятын. Бәті туспа қартығына, маны тутатына ән бошары биллер. Би тоқпут була херей бит теп кудук, үле бит теп кудук. Олен олус кахалдан туран үле дибит. Тоқпутун баратын баны. Умнан туран олох егер кирен туран үле дибит. Олен болу. Ей хантан келер. Ей я это антын. Бәйті маны өрөне истен баран, а маны тоқтақпын эле. Чумпу хоски киранса, у чумпу болуктак, кимде хоп болуктак, маны маны наушникке истен баран харкан семен баран били көрөң. Очоҕон маны кийини кудук көстөн келер. Энне киһи бар маны тутталлар болуктактар режиссердер. Оны сценаристтер эме тутталлар. Ота жигинен те олус хөпкеттиңе бу ого кыры олох кыры дагаттан төт бес саахаттан эти мультиги көрөн тыла өһө толкуя де ханада ол онтон олох сен тахсыр болон жигинен анимация бу мультиплика мультикин сайды да жигинен олус надлах. Аны бихи караголорго сиери туму көдөрөх бензефе. Тыга баран того улханык айдар баппытын көдөрөх бензефе. Ого көрөн истен улунар болла деген. Аны айдаралар, оны буланы тыгчите истер инде кудук маны мультигинен көдөрөх хайп. Оны того ыһык болары, того хахалар күнү уруйдулары, айхаллылары. Эни бардын мультик нөңө бихи оголор бүтүр. Очоҕо кинер бээлерин культураларын очоҕуна өрө тутар болуктара. Билим буланы кинер мультилы хаңарга үйренен хаалларына хахалы ыксынакты хаңара болласа, улин Кыбыстаннар сахалы хаңар баттар. Аксынак батаңар боллар. Очол манык тема процесс кәтемеха. Барды бәйм интерехим дип көтүктә. Эти атрибут мультиктер баллар ди. Россия мультиктер булды, эти Маша и Медведь, онук та күрдүк. Бу мультиктер кылора биһиге просто барсыба жондар көрөп, битне мультик күрдүк көрөп. Эти булганы теһе улаган үлеләк, эне орог теһе улаган үле барар. Бир серияда. Бир серияда эне кинер кене манык фабрика күрдүк. Эне бар жуктан. Индустрия, ха мен булганы аны курсиктан смешарик үлелилер. Смешарик аны кинерге барамыз студиялары кийин көрөп битем аны. Аныр көлбө стол турар, анда кихи багата үлелил олорса. Энне аныр көлбө специалист надо. Холобра биле фигуратын орар кихи бар, аты текстуратын орар кихи бар. Ол текст оңолу персонаж скелеттир кихи бар. Антон ол скелеттин орар хамый ырхан. Аны Россияның манын тарбака баттанар кихи бар деп кудук. Антон ол скелеттен бит персонажы уже камсаталлар. Антон ол камсан бытын атын кихи манык физикатын орар. Баттаа камсырын тугун орарса. Антон Айттыс қағаз кеhe рендеріндер. Оны куду кинер ман конвейер, конвейер куду бар турар. Қарақ мунну аяқ тен бар турар югуза. Билигин манна хака хергер эн бир иделэхтерин төһө элбэхтэри аниматордар. Оны туха миттен никсү белэхагыт тудуру үлени оңора хакымсаан. Тоғуһун сылларга Михаил Ефимович Николаев өтө көрөн саха оҕолорун Москваҕа үөреттере ыыппыта. Ол оҕолор булаҕына ньучча классиктарыгар үөрэммиттэрэ. Ити Винни-Пух баар дии былыргы ньуччалыы. Пум-пурум-пум диэн ыллыыр. Ити итини оҥорбут киһиэхэ Федор Хитрук диэн киһиэхэ илэ бэйэтигэр баран үөрэммиттэр. Ону Ежик в тумане диэн мультик баар дии. Итини оҥорбут киһини маннык маннык көстөн олорон үөрэммиттэрэ. Ол ол киһи хитростарыгар, тонкостарыгар диэн курдук дьэ. Онно эмиэ манна кэлбиттэрэ доктор да суох били. Ол иһин эмиэ ускул-тэскил баран уже блин ким кыдьан уже блин саастара ырааттаҕа дьэ. Инник курдук биһи анимацияны уонна киинэни сахалар бэйэбит инструмент курдук туттуохтаахпыт. Норуоппут, культурабыт баар буоларын туһугар хайдарбытыгар наһаа үчүгдүк туттуохтаахпыт. Биһи булааны били Америка бырааһынньыктарын бартын билэбитчэ. Америкалар хасырда утуйан туран баран тугу хииллэрин бартын билэбитчэ. Били бекон хииллэр онно индейканы ханы бырааһынньыктарыгар хииллэрин бартын билэбитчэ. Эти кинилэр киинэ көмөтүнэн биһиги мэйиибитигэр маннык уган кэспиттэр. Мин холобура хаһан даҕаны Америка хадьыбатаам гына кинилэр тугу кэпсэтэллэрин ханна сылдьалларын барытын билэр курдук. Информацияны маннык биэрэн кэһэллэр. Биһи ити курдук эмиэ биһи киинэ күүһүн уонна анимация күүһүн бэйэбит норуоппутугар үчүгэй өттүн туһаныахтаахпыт. Оннук бөҕө бу. Махтал уонатон түмүккэ тугу этиҥҥитэй? Атын биир идэлээхтэрбин, мультипликатордары билин көрө олорор саха ыччатын уонна мультипликатор буолун баҕалаах оҕолору мин бүгүҥҥү бырааһынньыгынан ахан билибин. Махтал буоллун, бүгүн биһигиттэн бу анимация, Россияҕа анимация күнүнэн сиэттэрэн, биһиэхэ студиябытыгар бу ыалдьыттаахпыт, режиссер-продюсер, Бэйбэркээн кинини олоххо киллэрбит, Костя Тимофеев Коста, Коста яхай күнү баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Махтанабыт. Ити курдук биһиги анимация туһунан кэпсэттибит, аны билигин биһиги хаппыыста туһунан сүрүт көрүөхпүт. Нүргэнэн төһө тууһугун хаппыыстаны? Оттон чиһинеттахха бэйэм оттон көмө били илии атах диэбит курдук. Онон үчүгүйдүк наһаа билбэппин, онуттан салгыы билигин көрүөххэ, көрөөччүлэр, онуттан туспутугар туһаныахха. Күн аайы туустубун диэхтээх. Дьэ, хаппыыстаны түргэнник тууһурга билигин ньыма, хаһайкалар бука бар болҕойон көрүҥ. Мин билигин сиргэ маринованнай хаппыыстаны хайдах түргэнник оҥорор туһунан кэпсиэҕим. Хаппыыстабытын кырбыыбыт, ким хайдах баҕарарынан бөдөҥ да гыныахха сөп, сытархай да гыныахха сөп. Морковь теркалаан угабын. Икки чеснок арыый бөдөҥ гына кырбаан эбэбин. Сэрэнэн буккуйабыт. Уонна үс киилэлээх баанкаҕа дэлби баттыы-баттыы угабыт. Маринадпытын оргутабыт. Икки киилэ ууга үс улахан ньуоска туус, үс ньуоска саахар, уонча устуука горошек перец, стакан аҥарыма сырыытын кутабыт. Оргуйдаҕына тоҕус бырыһыаннаах уксуһу эбэн биэрэбит. Маринованнай хаппыыстабыт бэлэм, биир суукка кэннэ сиэххэ сөп. Минньигэстик аһаан. Сарсыардаттан сырдык санаа арыаллаатын барыгытын бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэтэ кэпсээн кэлииннэригэр баҕарабыт. Саҥа күн биэрии сахалыы таһаарытын көрө олорҕот эһиэхэ анаан бүгүн үлэлиибит Ньургуяна Ботуева, Роман Алексеев. Өссө биир ураты хатыламмат кэрэ күн үүммүтүнэн эһиэхэ эҕэрдэм. Бүгүҥҥү күн үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун уонна салгыы биһиини кытта бииргэ буолуҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Биһиэхэ манна бу WhatsApp-пытыгар илдьи кэлбит этэ баарын көрөн аһарбытым туох диэн. Араадьыбар телевизорым иһиллэр диэбит, телевизорбар араадьым иһиллэр диэбит. Түҥ-таҥ диэн. Онуттан ити иһиэннэргэ эбэтэр чугас быһаарсар дьону көрдөрөр, хайатар да быһааран биэриэхтэрэ. Аха, сөп. Күндү эйэҕэс эбээбитин Бытыканова Тамара Константиновнаны бүгүҥҥү эбээлэр күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, ыстаал курдук кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү баҕарабыт диэн эйиэхэ чугас дьоннорун эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Оннук. Ону тэҥэ үгүс элбэх эҕэрдэ кэлэр манна биһиэхэ. Олортон биирдэстэрин ааҕабыт. Саҥа күн кэлбитинэн тапталлаах күндүтүк саныыр дьоммутун Максимова Ксения Васильевнаны, Марысов Анатолий Николаевыһы эбээ эһээ күннэринэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Сөпити курдук WhatsApp илдьиттэргитин суруйан иһэриҥ билигин күн-дьыл туругун туһунан болҕойон истиэххэ, көрүөххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 13-15, күнүһүн 9-13 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 9-17, күнүһүн 7-13, соҕуруу улуустарга сарсыарда 10-11, күнүһүн 7-9. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 10-23, күнүһүн 6-15, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 17-28, күнүһүн 15-21. Арҕаа улуустарга 9-11, 4-7, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 8-15, күнүһүн 5-15. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 14-17, күнүһүн 14-17. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 14-27, күнүһүн 10-24. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 кыраадыс тымныы, салгын баттааҕына 763 миллиметргэ тэҥ күн устата куораппытыгар хотугуларҕаттан сөкүүндэҕэ үс күүһүрэр түгэнигэр 8 миэтэрэ тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүһүн Дьокуускайга 9-11 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөрсөбүт биһиэхэ бу сыарда иһитиннэрэллэр. Тоҥ былыт доҕуһуллаах, сөрүүн салгын сиэтиилээх бу саҥа үмү күҥҥэ эһиэхэ ситиһиилэри табыллыыны баҕарабын доҕоттор. Дьэрэ уонна бу ааспыт чааска сулустар тугу түстүүллэрин, сүбэлииллэрин көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, билигин дьэ болҕойон, көрүҥ, истиҥ сулустар кэпсииллэр. Хой бэлиэлээхтэр. Айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына, үгүһү ситиһиэххин сөп. Доруобуйаҥ туругун үчүгэйдик көрүн, аһыы утахтан аккаастанарыҥ ордук. Оҕус. Толкуйдаабытын барыта сатанар, чугас киһиҥ ситиһиититтэн үөрүөҥ, күҥҥүн күн тахсыаҕыттан киириэр диэри үчүгэйдик былааннаа. Игирэлэр. Олус элбэҕи эрэннэрэр интэриэһинэй күн. Үлэҕэр-үөрэххэр саҥа үктэлгэ дабайыаххын сөп. Рак. Туора дьон тылын истимэ, тус бэйэҥ санааҕар эрэ эрэн. Аҕа саастаах аймах киһиҥ сүбэтин-аматын сүрэххэр чугастык ылын. Хахай. Уруккуннан олорума, олоххор саҥа сүүрээни киллэрэртэн куттаныма. Ханнык баҕарар ыарахан балаһыанньаттан кыайыылааҕынан тахсар кыахтааххын. Кыыс. Тус олоххор улахан уларыйыы күүтэр. Күннээҕи былааны уларытаргын куттаныма. Ыйааһын. Бу күнтэн олус элбэх тутулуктаах, онон ыһыктыма, най барыма. Мөккүөрдээх боппуруос үөскүүр түгэнигэр кырдьыккын дакаастаан, дьону кытта иирсимэ. Скорпион. Ылыммыт суолгуттан халбаҥнаама, инниҥ диэки эрэллээхтик хардыылаа, сотору кэминэн ситиһии үрдүк чыпчаала күүтэр. Охчут, өр кэмҥэ олоххо киллэрбэтэх дьыалаҕын биир күн иһинэн толорор кыахтааххын, дьиэ ис-тас үлэтин үмүрүтэргэ табыгастаах. Чубуку, үрдүк дуоһунастаах киһиттэн хайҕал, махтал тылларын тутуоҥ, эйигин кытта биир интэриэстээх киһилиин билсиһии күүтэр. Күрүлгэн, инникигэ былааҥҥын киэҥ эйгэҕэ ыһа-тоҕо кэпсээмэ, уһун болдьох иһигэр мунньуллубут дөкүмүөннэр кытта үлэ табыллыа. Балыктар, интэриэһинэй айаҥҥа турунуоххун сөп. Суот-учуот эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына ордук болҕомтолоох буол. Сулустарбыт сүбэлэрин ылынаммыт саҥа үүммүт күҥҥэ эрэнэ үөрэ-көтө хардыылаан киириэххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Чөл туруктаах буолуҥ уонна салгыы саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүҥ. Билигин тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Анимация тиэмэтин салҕаан, Ну, погоди диэн мультиктан эдэртэн эмэнигэр тиийэ биһиги биир дойдулаахтарбыт бары сөбүлээн көрөр буолуохтааххыт. Маныаха бу мультик тула маннык сонуннар бааллар. Ну, погоди мультик саҥа куобаҕын көрдөрдүлэр. Соторутааҕыта саҥардыллыбыт бөрө кэнниттэн аны саҥа куобах обраһын бигэргэттилэр. Мантан ыла саҥалыы тыыннаммыт аныгы бөрөлөөх куобаҕы Ну, погоди серияларыгар көрүөхпүт. Устар студия пресс-сулууспата иһитиннэрэринэн бу куобаҕы отучча көрүҥтэн талбыттар. Кистэлэҥ буолбатах куобах куолаһын шоумен Дмитрий Хрусталев саҥардыы премьераны бука бары инникитин биһиги долгуйа күүтэбит. Пандемиянан сибээстээн дойду үрдүнэн үгүс улахан тэрээһиннэр көрөөччүтэ суох ыытыллаллар. Футбольнай стадионнарга сорох сирдэргэ аҕыйахтыы көрөөччүнү көҥүллүүр өй буоллахтарына Голландияҕа ол бобуулаах. Маныаха Херенден диэн футбольнай кулууп үтүө акциялаах уочараттаах оонньуутугар көрөөччүлэр оннуларыгар олбохторго 15 тыһыынча плюшевай мишкалары олортулар. Бу рак ыарыытын утары охсуһар иһин ыытыллыбыт акция тэрээһин буолар. Мишкалары барыларын атыылаан 230 тыһыынча евро суумалаах көмө оҥорбуттар. Олус үчүгэй. Халгы барабыт өскөтүн эһиги сааскыт улахан эбит буоллаҕына долгуйуман, маныхаттан бу алтуончалаах Ирландията төрүттээх Томми Хьюз диэн ааттаах оҕонньор чэпчэки атлетикаҕа алтуоннарыттан үөһэ састаах эр дьоҥҥо аан дойдутааҕы марафоҥҥа дойду рекордун олохтоото. Кини 4-2 километри 2 чаас 30 мүнүүтэ 2 сөкүндэннэн эргийэн кэллэ. Бу көрдөрүүтэ былырыыҥҥы рекорду 6 мүнүүтэннэн куоһарда. Кинини пейсмейкер быһыытынан трасса устата оҕото Эон арыаллыы сырытта киниэхэ аҕарды буоллум. Салгыы дьэ биһи Сахабыт сиригэр кэлэбит, ол курдук Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгин Чэчир уһуйаан иитиллээччилэрэ коронавируһу хотуохха диэн тэттик мультик оҥордулар, ону көрүөххэ. Егер биһи дойдубутугар бүтүн сир шарыгар коронавирус диэн вирус бар киниттэн хайдах харыстанабыт? Киһи хараҕар көстүбэр вирус салгыҥҥа көтө сылдьар. Харыстанарга мааска, перчатка, антисептик элбэх киһи сылдьар сиригэр сылдьа сатааман эбэтэр балтараа миэтэрэ ыраах турар. Илиигитин сирэйгитинэн наар сууна сылдьан, элбэхтэ битэмиин, фрукта иһэ сылдьын. Ыалдьыбыт курдук сананнахытына бырааска забуоннаан. Ыалдьыбат туһуттан аҕыйах өйдөбүлү тутуһуоҕун. Обай буолун! Наһаа үчүгэй. Дьэ, ити курдук биһиги Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгин Чэчир уһуйаан иитиллээччилэрэ Эрхан Андросов, Илья Кривошапкин, Лиана Федорова уонна кинилэр салайааччылара Туяра Леонидовна Васильева оҥорбут мультиктарын эһиги көрдүгүт. Олус үчүгэй. Ити оттон тэттик үбэлэри биһиги буквары тутуһа сырыттахпытына, мэхнэ пар чөл чэгиэн холдьуохпут. Билигин күнү доктор биһиги Салгыы баран иһэбит. Дьэ, отон бу биһи компаниябыт ханаалыгар киэһэ ахсын дьиэ кэргэнинэн түмсэҥҥит, эһиги дьыбааҥҥа олороҥҥут сериал көрөр буолуохтааххыт. Хаһан сайын буоларый диэн сериалбыт бу нэдиэлэнэн хомойуох иһин түмүктэнэр. Барыта бүтэр кэмнээх кэрдиистээх. Маны хоттон бу сериал бүттэҕинэ туох кэлэрий диэн боппуруос баар буолуохтаах. Үгүс көрөөччүнү долгутар буолуохтаах. Онуоха дьэ саҥа ситком туһунан билигин биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэй. Биһиги компаниябыт сериал сулууспата бииртэн биир бастыҥ сериаллары таһаарар. Киэһэ ахсын саха дьоно дьиэ кэргэнинэн түмсэн олорон биир тыынынан көрөллөр. Биһиэхэ билигин бу хаһан сайын буоларый диэн көстө турар сериал кэнниттэн, сэтинньи иккис күнүттэн офистар диэн ситком көстүөҕэ. Бу биһиги Саха национальнай көдүрэр иһитиннэрэр компания сериалларын сулууспата уонна киэһэлик айар түмсүү холбуу үлэбит буолар. Георгий Матвеев сценарийынан уһуллубута. Эрдэттэн диэхпин баҕарабын, холобур биһи көрөөччүлэрбит холобур тоҕо кылгас баан иһин диэхтэрин сөп. Ситком холобур сериалтан уратыта диэн кини бу хронометража кылгас буолар уонна күлүүлээх, көрүдьүөстээх диэн. Уйбаанабыска бара сылдьабыт Олтар. Олтар. Премия түһэребит. Да? Ага. Бэһэ түлбэр, онну түһэбит. Эй, ёшка. Куһаан киигин дьэ, хата не жабыран не қойбит. Олунньу ыйтан устан саҕалаан пандемия мэһэйдээн, күһүн устуутун этэҥҥэ түмүктээн, күн бүгүн монтаж үлэтэ түмүктэнэн, Офистар диэн ааттаах ситком көрөөччү дьүүлүгэр тахсарга бэлэм. Ситкомҥа киэһэлик айар бөлөх уонна элбэх испиктээкиллэргэ, киинэлэргэ, сериалларга оонньообут Саха театрын артыыската Лена Маркова уһуллунна. Оттон бу проекка мин биир саамай сэҥээрбит өттүм диэн оттон дьоннор. Хаһан баҕар ханнык баҕар проекка эн дьону кытта биир уопсай тыл булан, биир салгынынан тэҥҥэ бииргэ тыынар буоллаххына, ол саамай сүрүнэ, сүрүнэ нууччалыы эттэххэ самое главное буолар. Ол курдук бу биһи проекпытыгар продюсердарыттан саҕалаан, сценариһыттан саҕалаан, артыыстарыгар тиийэ, оператор диэн, звукач диэн, режиссер диэн бары үрдээх элэккэй бэйэлэрин дьыалаларынан ыаддьар дьоннор мустан үлэлээбиттэр. Уонна оттон бу проекка биир хаамай оруолу оонньообут түгэннэн туох буолуора юмор. Тоҕо диэтэххэ, бу киэһэлик командата бэйэлэрэ сүгүрүйээччилээх, холобур, юмор диэн тылга туһунан улахан болҕомто уурбут дьоннор буолаллар. Онон мин бу команданы кытта үлэлээбиппиттэн олус астынабын, дуоһуйабын уонна махтанабын. Вот, үһэ таһарман тыгын. Үһэ! Вот! Вот! Ой! Простыгынын. Здрасте, хайдах киирдигини? Сериалга уһуллуон баҕалаах көрөөччүлэрбит Саха сериал Инстаграм ситимигэр суруттарыҥ. Кастинг туһунан биир бастакынан билиэххит. Ну, кастинг диэммит, билин пандемиянан хөвэстээн манна ыҥыраммыт кинилэр кыайан кастиннаабаппыт. Үксүгэр били баҕалаахтар бааргыт тоо диэммит биһиги социальнай ситимнэргэ хоруйааччыбыт. Онно биһиэхэ хоруйан таҕыстахтарына, оттон баҕалаах дьон ыҥыраммыт боруобалаан көрөбүт. Уонна биһи электроннай почтабытыр эмиэ хоруйуохтарын сөп. Бу кыһын холобур сыл хаҕаланыыта оннук заочнай кастинг биллэрэ сылдьыбыппыт. Онтука биһиэхэ билигин база курдук хаалан хаалла. Онно хоруйбут дьон холобур умнуга хаалбаттар. Биһиги киһи маннык массовкаҕа, эпизодтарга киһи наада буоллаҕына киирэммит хат-хат көрөммүт бу бассыан хөп диэммит эмиэ ыҥырталыыбыт. Уонна ти Инстаграмҥа биһиги сахалыы сериаллар диэн страницалаахпыт. Онно эмиэ сотору-сотору массовкаҕа наадыйдахпытына биллэрии курдук таһаарааччыбыт. Оннуттан көрөөччүлэр уһулуоххутун баҕарар буоллаххытына биһи Инстаграммытыгар киириҥҥит хоруйтарыҥ. Онно бу сериаллар тустарынан хонуну, көстө турар сериал хас биирдии сериятын туһунан эмиэ постеры таһаарабыт. Уоллар артыыстар тустарынан барытын хонуну онно эһиги ааҕыаххытын сөп. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания уонна Киэһэлик айар түмсүү холбуу үлэлэрин номнуо сэтинньи иккис күнүттэн биһиги ханаалбытыгар киэһээҥҥи сонуннар кэнниттэн аҕыс чаас биэһэн биэс мүнүүтэҕэ көрүҥ. Дьулус Иванов, Андрей Сакаритов. Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук биир дэлэхпит Дьулус Иванов бу сериалбыт кэнниттэн ханнык туох сериал кэлэрин билистэ. Ити курдук оттон көрөн аастыгыт, бу көрө бэркэ диэн билэр биһиги артыыстарбыт, биир дойдулаахтарбыт оонньууллар. Маны та бэлиэтиэхэ ити киэһэлик диэн туох бар дии. Инстаграмҥа да көрөр буолуохтааххыт, бу балар иһинэн тэриллибит ситком буолар. Көрдьүс, күлүүлээх диэн киһи кырдьык бу күннээҕи үлэни үмүрүтэн, киэһэ дьиэ кэргэҥҥин кытта үчүгэй бай киэһэҥҥэ аһылыккын аһаан бараҥҥын итинник сериал көрөрүҥ, инник ситком оттон дьэ биһи көрөммүт сынньанабыт. Оннуга. Угун өтөти Саха сериал НВК диэн Инстаграмын кирэҥи тэһики сурутуҥ, бу хас биирдии серия кэнниттэн иннэ санааларгытын санааларгытын суруйаҕыт, ырытыһаллар, бэйэ-бэйэлэрин кытта санаа атастаһаллар, ону тэҥ оттон мин артыыспын, мин ити сериалга үчүгэйдик уһуллуом этэ, ити кыыс оруолун мин үчүгэйдик толоруом этэ диэн ханаалар баар буоллахтарына эһиги бэйэҕитин холонон көрүөххүтүн сөп, суруйаарыҥ, билсээриҥ Саха сериал НВК диэн Инстаграм сирэйдэригэр. Биһиги салгыы барабыт. Салгыы WhatsApp илдьиттэргэ тохтуубут. Дорооболорун биһиги эбээлээх эһээбит олорбуттара биэһэн сыллара буолла. Баҕарабыт алмаас доруобуйаны уонна өссө өр бииргэ олороллоругар. Эбээн Бытантай Кустуур нэһилиэгэ бөһүөлэгэ сиэннэргит оҕолоргут эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Эбээбит герой ийэ 14 сиэннээх, 6 хос сиэннээх диэн чүй байтык эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Салгыы баран иһэбит күнү доҕоттор. Билигин скайпынан биһиги түмүктүүр быһа холбонуутугар келлибит. Ол курдук тыа сирин сайыннары диэн тиэмэннэн сиэттэрэн агротехнологическай факультет үһүс кууруһун студьуона Нюргиана Иванова бүгүн биһини кытта скайпынан быһа холбонор. Нюргиана, дорообо. Нюргиана, үтүө сарсыарданан. Дьэ, тыа сирин сайыннарыы диэн теманан бу билигин эн хаһыс курска үөрэнэ сылдьаҕыный, ханнык идэни баһылаары сылдьаҕыный уонна дьэ кэпсээ эрэ баһаалыста. Үтүө сарсыарданан. Мин бар Кытай государственной агротехнологическай үһүс курсун устудьуонабын. Бэйэм аттан зоотехник хайысхатынан агротехнологическай факультеткаттан бу үөрэнэ сылдьабын. Аха. Онотон эһиги бу үөрэ устудьуон киһи практикатын аһар дии. Онуоха дьэ эһиги бу Камчаткаҕа практикаҕытын аһар эбиккити. Бу туһунан баһаалыста кэпсээ эрэ. А, тут аха, Камчаткабытын инне курдук практикаҕа ааһабыт. Атын оннук ким баҕалаах оттон барар, ким онтон ким эбит ким эбит эмиэ оттон улууска тахсар былаан улууска тахсар диэбит курдук. Ата сылай биһиги оҕолорбут республика раз муннуктарынан били практиканы ааһаллар. Например, оттон ол үксүлэр оттон бары тыаҕа тахсаллар диэххэ наада. Но холобур били лесное дело, ветеринария, агрономия, производство, технология, зоотехния, экономика, уонна ата онно бу учет, короче, бары ол оннук туохха бүтэрбит туохха ол оннук тыа хаһайыстыбаҕа үлэлииллэр, тааһаллар. Бу агротехнологическай университетка үһүс кууруһугар үөрэнэ сылдьаҕын, үөрэҕин туһунан тугу этиэҥ этэй? Бу билиҥҥи үөрэх туһунан дии, холобура бу биһи күннэтэ истэбит агротехнологическай университет манна ситиһилэннэ, онно ситиһилэннэ диэн оҕолорго бу сырдата таарыйа да буоллун үөрэҕин туһунан кэпсээн аһарара. Аха, биһигиттэн атын мин олох үөрэхпэр олус үчүгэйбин дьэ. Хэп туйгуммун. Быйылтын обычный стипендия таһынан өссө үрдүк стипендиялар буолбута. Оннук курдук, ол эбэтэр наукаҕа, үөрэххэ, культураҕа, спортка олус маннык кыайыылаах, көхтөөх буоллаххына, бэйэҥ көрдөрдөххүнэ, оҕолорго өссө эбии 12, 14 тыһыынча түһэр. Тыы, тоҕо үчүгэй. Аха, мин оннук курдук общественнай оттон маннык дьыаланан дьарыгыраммын, оннук ылар буолбутум. Бу стипендиябыт оттон сыл аҥара буола-буола көмүскүүбүт. Оннук ыллыбыт танаар оннук сыл ыллыбыт танаар оннук отто сылдьыбаппыт. Оттон билигин пандемия кэмигэр Аха. Пандемия кэмигэр билигин ити үрдүкү стипендиатын ыла олороҕутту эбэтэрин тохтуурду? Ололоробут аха. Били араас араас маннык онлайн мероприятиялар ааһаллар, туохтар ааһаллар, араас маннык онно манна бардыгар кыттабыт. Сөп ыла олороҕут. Аны туран бу тыа сирин сайыннары диэн тиэмэннэн биһи холбоннубут. Эн үөрэххин бүтэрдэххинэ, дьэ бу тыа сиригэ сайдарыгар туох кылааты киллэриэҥ этэй? Уонна выпускниктар тустарынан. Онтон мин бу үөрэхпин бүтэрэрим өссө да 2 сыл баар. Аха, ону бүтэрдэхпинэ оттон улууска баран үлэлии барар баҕа санаалаахпын. Бу 2 сыл иһигэр өссө тыаҕа тахсан практика бардахпытына өссө опыттанан иһиэхпит диэн оттон идэбитигэр ата маннык идэбитигэр билиибит өссө кэҥиэ дии саныыбын. Аха, уонна тыаҕа холоб аты тыаҕа практика барар буоллахпытына өссө субсидия көрүллэр эбит. Биле холобура мин практика барар хаһаайыстыба бар, министерство, короче, министерство мин олорор олорор дьиэм хамнаһым ороскуотун тоҕоһон бырыһын тиийэ субсидия курдук биэрэр эбит. Уонна бу үчүгэй баай агротехнологическай университет выпускниктарга дии үөрэҕэ төһө даҕаны бүтэрбиттэрин үрдүлэринэн кинилэргэ бу анал программалары бэлэмниир. Бу дьиэнэн-уотунан хааччыйыы даҕаны өссө эбии төлөбүрдээх буолар диэ. Ол туһунан выпускниктары холобурдаан ким эмит кэпсиэххин сөп дуо, Нюргена? Выпускниктар де. Атын выпускниктар, аты мен билер бинем выпускниктар боллагана, бәйлерин специалисттарынан атын үле болалар. Аха, ванна үксөлөр аттан тыга үлели тахсаллар. Ванна аттан ол үле буланнар үлели сылдьаллар. Сөп. Билер бит оҕолор. Махтал эйэхэ унотон түгэринэн туһанан багар эбээн эхэн эйин көрөр олу эҕэрдилэ. Бүгүн эбээ күнэ. Тан багасынаабын оттон атын оскола оҕолоругар тиэхпин сөп. Аха, багасынаабыттан ата бу оскола оҕолоругар билигин биһиги университет кэлэн үөрэххэ киире слайер саҥа иделер арыллан иһэллэр. Онтон онтон оҕо үөрэнэригэр туох баар условия барыта баар диэххэ наада. Онтон бу эдэр ыччакка үөрэххитин бүтэрдэххитинэ куттаммакка дойдугутугар тиийэн үлэлээн бэйэҕит кыаххытын билигитин толору туһанын диэххэ сөп. Нүрген эйэхэ биһи махтанабыт, үөрэххин этэҥҥэ үрдүк таһымнаахтык түмүктээҥҥин, биһиги Сахам сирин тыата хайдарыгар үрдүк лаакын киллэриэҥнэн биһигэр нэбит көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Баһыыбаларын. Ити курдук агротехнологическай университет үһүс кууруһун студена Нюргиана Иванова бүгүн биһини кытта холбонон үөрэҕин туһунан кэпсээтэ. Бу эҕэрдэн ааҕан тиэрдиэхпит. Тиэрдэбит. Үтүө сырданан Карачан сиэммитин бүгүн биир сааһын томточчу туолар үөрүүлээх күнүнэн Дьокуускай куорат кып-кырачаан олохтооҕун Григорьев Максир Максим Ремовиһы аанньалын күнүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьоллоох оҕо сааһы, ыраас халлааны, кытаанах доруобуйаны эҕэрдэни кытта Ньурба Чаппандатыттан аймахтарыҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Маныаха бу коронавирус тула ыйытык бөҕөтө кэлэр, күнү доҕоттор бүгүн киэһэ Талбан биэрин эмиэ көтүппэккэ эһиги көрөрүҥ, 7 час 15 мүнүүтэҕэ. Манатон бу ыарыы тула араас испециалисттэр хоруйдууллар, эһиги ыйытыларга эппиэттииллэр. Билигин буллаҕына биһиги биир идэлээхпит Айта Константинованы кытары быһа сибээскэ холбонобут. Саха сатаабата суох диэн бүгүн тэттик рубрикабытыгар кими кытта кини ыалдьый туох интэриэһинэй биэриини бэлэмнээтэ, ол туһунан билигин биһи Айтаттан билиэхпит. Айта, дорообо. Үтүө сарданан, Айта. Үтүө сардан, Ньургуяна, Рома, жамин бу Сайсар районугар кэлэн турабын. Олус тупсаҕай уонна ураты дьиэҕэ кэлэн турабын. Бүгүн биһиги ыалдьыппыт, биһиги дьоруойбут олус интэриэһинэй. Дьэ кини дьиэтин хайдах тупсарар эбитий, хайдах оҥорор эбитий, красканы хайдах туһанар эбитий. Ону олох сотору кэминэн билиэхпит. Онотон биһини кытта бииргэ буолуҥ, саха сатаабатаҕа суох. Ньургуяна, Рома. Сөп, дьэ бары долгуйа күүтүөххэйиҥ. Эмиэ оттон бу манна биһиэхэ ыйыталлар даҕаны бүгүн туох туһунан кэпсииллэри, туох туһунан билиэхпитий диэн. Дьэ ураты сатабыллаах дьону кытары көрсөр, кэпсэтэр Айта сотору кэминэн бу тэттик таһаарыыта тахсыаҕа. Онон дьэ салгыы биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Билигин биһиги сюжет көрөбүт. Ол курдук оҕо кыра эрдэҕиттэн ырыаны тойугу сэҥээрин улаатар, оҕо ханаата майгыта да ыраас буолар, ыраас буолар диэн психологтар бэртэллэр хэп. Ортотунан күҥҥэ киһи 78 мүнүүтэ үчүгэй музыканы иһиттэҕинэ сэргэх, чэбдик туруктаах буолар эбит. Нам улууһун Хатырык нэһилиэгин иккис нүмердээх Кэскил уһуйаанын үлэһитэ Мария Захарова оҕолору музыка нөҥүө дьарыгыттан түгэни көрүөххэ баһаалыста. Оҕолор дорооболоһуохайыҥ эрэ ылламмыт. Олох үчүгэй. Аны билигин тыыныахайын. Испитин туох оҥоробут оҕолор? Шарик оҥоробут. Онтон дьэ сылдьаргытын сөбүлүүгүт да? Эһиги сөбүлүүр буоллаххытына, билигин үөрэтэ сылдьар ырыабытын ыллыыбыт да? Хантыбыт? Оҕолор, биһиги олорор дэриэбинэбит аата ким диэний? Оҕолор, Хатырыкка ким төрөөбүтэй? Максим Кирович Аммосов диэн кимий? Кыргый тохтобул кэнниттэн биһиги эһиги дьиэҕитигэр эргиллэбит. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үлэ, үөрэх саҥа күнэ хаҕыламмыттан эһиэхэ аҕарды буолду. Куруутун даҕаны үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ, бэйэ-бэйэни харыстыахха, чөл туруктаах буолуҥ уонна ырыа-тойук аргыстанан сырдык кэрэ олохтонуҥ. Бүгүн биһиги эбээлэрбитигэр, эһээлэрбитигэр тапталбытын, болҕомтобутун, убаастабылбытын өссө төгүл тиэрдиэххэ. Оннук. Онон биһи төһө кыылларынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги илдьиттэргитин ааҕан тиэрдэ хатаатыбыт. Биллэн турар бу эпиирбит бириэмэтэ кылгас. кырас барыта бириэминэн саас сааһына саалына сылдьар. Маны хоттон бу биир икки эҕэрдэни барыахпыт иннинэ ааҕан тиэрдиэх. Дьэрэ, тапталлаах кыыспытын Сашаны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт баҕа санааларын туолан истиннэр, таптыыбыт, кууһабыт, сыллыыбыт, ийэҥ, аҕаҥ, эдьиийин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үтүө сарсыардана бүгүн кыра кыыспыт Валентина Валентиновна сүрбэ сэттэ сааһын томтойо туолбутунан итилик синик эҕэрдэлээн туран сир үрдүгэр баар бары кэрэни баҕарабыт диэбиттэр аҕата, ийэтэ, эдьиийдэрэ, балта Саша, кыыһа Амина эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Эбээлэр эһээлэр күннэринэн күндүтүк саныыр дьоммутун Претезников Гаврил Дмитриевиһы уонна Попова Римма Романовнаны эҕэрдэлиибит. Доруобай буолуҥ, оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара. Бары чөл чэгиэн сылдьын күнү доҕоттор, ыалдьымаҥ, сүтүмэҥ. Биһиги ааспыт нэдиэлэҕэ ааспыт биэриилэрбитигэр Ньургуйан этэн турабыт. Бу Ньургуй туох Өймөкөөҥҥө хаар түһэр иктиэн. Өймөкөөн улууһун ото Томтор нэһилиэгэр бу алтынньы сүрбэ үһүс күнүгэр дьэ күүтүүлээх хаардара түспүт. Ол туһунан кинилэр этэллэр. Маныаха кинилэр бу курдук суруйаллар. Күүтүүлээх хаарбыт түһэн, сир-дойду маҥхайан, салгынныын ырааһырбакка дылы буолла. Ол кэннэ өрүс туран эрэр буолан, таан тахсан 2-3 үс күн туманнаабыта, ол түмүгэр тула барыта кырыаннан күлүмүрдээбит. Күн уотугар ойуур иһэ остуоруйа дойдутун курдук күөллэр номнуо тоҥоннор муус буолан тураллар. Арай Өймөкөөнү ааттаабыт өйүмү тоҥмот уу сүүрүгүрэр диэн уһурлар бу уу кыһын даҕаны 60 кыраадыска тымныыга даҕаны тоҥмот. Баары-суоҕа метр курдук дириҥнээх эрээри кыһыннары уста сытар. Бу эмиэ дойдубут биир дьиктитэ буолар. Бүгүн алтынньы сүрбэһэттис күнүгэр таһырдьа уонаҕас кыраадыс тымныы, сааскы халлааны санатар, ол да буоллар кыһыммыт иһэрэ кыралаан сыыйа биллэн эрэр диэн биһиэхэ бээһэ бу илдьиттэрин ыытан туран хаарыскалары сыһарын ыппыттар. Дьонун өймөкөөттөргө эҕэрдэ, халыҥ хаар бэрт отурунан эһи диэки түһүөҕэ диэн бука бары эрэниэххэйиҥ. Уһук хоту Өймөкөөн улууһун көрдүбүт. Отто кырдьык мин Өймөкөөҥҥө сылдьан турардаахпын. Инти өймү уута кырдьык уста сытар этэ. Онно биэһин кыраадыс тымныы этэ эрээр ити томторго этэ. Аха Өймөкөөҥҥө олох тымныытын киһи хайдары хайаабат. Оннук айылаах харыйар тымныы буолбата. Хайдары сылаас курдук. Эрээри кыраадыска көрдөрөрүнэн биэһин кыраадыс тымныы толох ураты дьикти айылҕалаах дойду. Оннук. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһилэнин истиҥ сыһыаны сылаас мичээрэ эһиэхэ утары бэлэх уунаргар баҕарабыт. Нүргэн уонна мин эбээлэх эһээбин эҕэрдэлиибин. Баһаалыста эҕэрдэлээ. Мин эбээлэх эһээм билигин миин көрө олорор буолуохтаах Тарассыардаайы эһиэммит эйиин көрөн уһуктабыт дииллэр. Онон Кардашевская Людмила уонна Кардашевскай Филипп диэн мин куруук күндүтүк саныыр эбээлээх эһээбэр эһиэхэ истэн төтөлөннөх бүгүҥҥү күнүнэн эҕэрдэбин ыытабын. Таптыыбын, сыллыыбын, ахтабын. Онно мин эмиэ эбээбин эҕэрдэлиэм буоллаа дии. Будищева Дарья Семеновнаны өссө төгүл эмиэ эҕэрдэлиибин. Онна бу курдук биһиги эбээлэрбит өрүүтүн күлэ-үөрэ, мичилийэ чөл туруктаах саамай сүрүнэ буолалларыгар баҕарабыт. Билигин салгыы саха сатаабата суох диэн биһиги рубрикабытыгар бука бары үктэнэбит. Айта Константиноваҕа биһиги тылы биэрэн тураммыт бүгүҥҥү үлэбитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, дьэ биһиги саха сатаабата суох диэн биэриибитин ыытабыт, саҕалыыбыт. Бүгүн мин олус интэриэһинэй дьоруойдаахпын, кини дьэ тупсаҕай дьиэтигэр бу ыалдьыттыы кэллим уонна бэйэм олох сөҕөн аҕай турабын. Хелинетиттэн сылдьабын. Куоракка олох сүлбүтүм отуччаттан тахха сыл буолла. Аны бэйэм тон эдэр эрдэхпиттэн, оҕо эрдэхпиттэн дьиэби курдук баннык былыргыга, ретроҕа эҥин дьиэби курдук наһаа маннык хайыр этим. Интириэргиир этим, ымсыырар этим. Уонна ийэм буллаҕына наһаа бережливая эмиэ тугу даҕаны былыргыны хаалларбат, бырахпат. Хэп, ол курдук барытын маннык восстанавливайдаан, киэргэтэн, иҥин дьиэби курдук. Бэйэм дьиэм буллаҕына эргэ сайсаарга турар, место болотистое, хэп, дьиэ маннык хамсыыр инниир. Но ол да буоллар мин бу эргэ дьиэни кэргэмминээн барытын бу Гипсокартонунан иҥин илиибитинэн тугаһатыырбытынан восстанови гыммыппыт. Оҥорон тутан олоробут диэххэ. Аха, дьэ уну биһи аамбыстан биһиги бу суунар хоспуттан саҕалыахха. Онтон салгыы баран иһиэхпит. Дьэ Лидия Акимовна дьиэтэ олус улахан. Дьэ улаханынан сөхтөрдө, уонна ону оҥорорунан сөхтөрдө дьэрэ. Аха. Бу холобура обычный МДФ ааннар. Бу ааннары биһи буллаҕына краскалаабыппыт. Онно манна туох боростой краска бар дии строительный рынок айы. Для радиаторов диэн. Ол үчүгэй краска финишный даҕаны наада тоҕуох, грунта наада тоҕуох. Аха. Просто аха, ЛДСП түөрт слой хоппутум. Аха. Уонна тон манна хиджа киирэ хажай. Да. Опыт баран қалланы. Э, сөп кына. Билигин булана опыт кэле холбаан кэлэҕин дии. Ох, мен холбаабаппын ратбытта. А, бу манна биһи камерабыт уотта. Ай, көрдөрөр дии. Көрдөрөбүт. Быһа сибээс күрэлиибит күндү доҕотторунан биһиэхэ холбонун, биһини кытта бииргэ буолуҥ, санаабытын түһэрбэппит, уонна дьэ билигин камерабыт уотунан төһө кыалларынан көрдөрүөхпүт. Дьэ бу Лидия Кимоналаах интэриэһинэй ванналаахтар эбит сөп. Кинилэр буона бу эр киһи уонна кэрэ аҥар ванна тус-туспа эбит. Дьэ мин хаҥа көрдүм манныгы. Ага, биһини тус-туспа, потому что хим биир удобный болар, когда эр киһи уонна дьахтар тус-туспа. Миэхэ подругалар миҥин наһаа элбэхтэ кэлэллэр, сидиэбин көрөҥҥүн диэби курдук. Ону мин тухпар киирэллэр мин өттүбэр. Онтон манна буланы кэргэним бэйэтэ. Ага, ол бунаан. Ол студент сайын кэллэҕинэ иккиэн тутталлар буллаажы. Дьэ оны стиле туох диэний? Стиле буллаана Людовик XIV диэн бэйэм толкуйдаабытым, потому что буллаана били творческий киһи быһыытынан наһаа маннык он вообще олох без этого оҥоруохпун баҕарабын сэ. Онон мана ханната варикыны ханы дьиэҕэр хайдаҕара барыта мин наһаа оннук буоллаҕына көрдүөс курдук. Аха, ол иһин буллаана мин манна туохпун туох баар мыслябын иҥин диэби курдук. Санаабын, идеябын чисто барытын манна воплотить. Сеп, оны сөбөт көн кэлиэххэ, кэрэ аҥардар билигин суунар сидерин көрүөхпүт, дьэ эмиэ олус интэриэһинэй. Аха, те бу мин өттүм. Көрүөххэрэ. Аха, манна барытын ете Аха. Кэрэ аҥардар киэн. Аха, ити кафельбын, чисто барытын бэйэм уурабын. Аха, тус-туспа душтаахтар эбит өссө кинилэр. Онно тус-туспа бу унитазтаахтар эбит. Аха. Олус интэриэһинэй дии. Дьэ уонна өссө халгыы баран иһиэххэ, билигин буллаана биһиги бу прихожай болар буллаҕа дии. Аха, прихожайы көрүөххэ. Бу прихожай буллаана обычный эмиэ чэпчэки гыналаах коричневай олох киһиэхэ хараҕар хатаммат куһаҕан ыскааптар диэби курдук. Ону буллаҕына бу Дарья Гиллер диэн бар Москваҕа үчүгэй баай кини краскалардаах. Ол ону хакаастааммын бу биир кынаммын оҥорбутум. Уонна буллаҕына бу фурнитуратын эмиэ барытын интернетинэн сакаастаан атылааммын бииллэҕим дии. Потому что бу декор, бу фурнитураны халыхан ролу оонньуур. Хайдах да боростой тугу ручкаларын иҥин уларыттаххына уже олох атыннык көстөр. Хэ? Бу өттө булан биэнэ салҕааһын, ол иһин бу манан түннүк. Этэ урут? Урут түннүк этэ, аха. Ол түннүгү буллаана бу Билмартан маннык Анна лишниктері бу дигинен. Оны быһаммыт, ыламмыт, бу маннык саппыппыт. Оны бэйэтэ панно курдук болбута. Бэйэтэ түннүк курдук, туора жалюзи ду, панно ду. Аха, кыммыппыт сэ. Оны бу Аны буланы биһиги овчаркыт таахпыт. Оны бу оҕо отон столигыттан бу барахпаккабын маннык лобзигынан быһаммын мискелерин туртаамын киниэхэ бу аһыыр сир оҥорбуппут. Барытын туһаҕа таһааран. Барытын туһаҕа таһаарабыт. Дьэ бу маны краскалыр төһө уустуктааҕый Лидия Акимовна бу маннык мебель холор хим биир билигин хас дьиэ бар ЛДСП буолар кини туга материала. Да, бу буллаҕына кылабачыгас туох наклейка курдук хэ. Ол ону буллаҕына ти Дарья Гейлерга наһаа үчүгэй адгезионный грунт тем бар. Ол ол грунт бар боллаҕына эн үстүкөлүнү да краскалыаххын син тимири даҕаны холодильниги чисто барытын. Онон бастаан хотобут. Ол кэнниттэн дьэ основной өҥмүтүн хотон бараммыт лааҕынан фиништаан кэһэбит. Аха. Олох боростой, просто туох эрэ наада. Баҕа санаа. Баҕа санаа ону тулуур наада. Дьэ салгыы баран иһэбит, билигин биһи утуйар хоско барыахпыт. Утуйар хоспут биһиэнэ эмиэ олус интэриэһинэй стиллаах. Дьэ Африка. Ону дьэ Лидия Кимовна олус үчүгэйдик тупсаҕайдык оҥорон, дьэ стилин түбэһэн, өҥнөрүн дьүөрэлээн, өҥнөрүн дьүөрэлээн олус тупсаҕайдык оҥорбутан. Билигин буолла маны көрүөхпүт. Так, бу буллаҕына уолум хоһо сэ. Уолум хоһо, ону буллаҕына стиль Африки диэммин толкуйдаамын оҥорбутум. Бу туохтан барыта барбытай диэтэххэ, 13 сыллаахха Доминиканаҕа бара сылдьыбытым сөп. Ол Доминиканаҕа сылдьаммын, бу полотнолары аҕалбытым дьиҥнээх местные жители хара омук негрдара оҥорбут туохтарын эриллэ сылдьар африканецтар. Ол мантан дьэ бу өҥнөр барыта манна бааллар. Барыта Бу присутствует. мантан очоҕуна туохтан эрэ сиэттэрэн тахсыахтаах буллаҕа дии. Дьиэ бу дьиэ уопсай көстүүтэ, хос истиилэ, игин ону дьэ олус үчүгэйдик дьүөрэлээбиккин. Аха. Уонна буллаана бу былыргы улах мамам туга бар. Ийэм сундууга бэйэтэ суруктаах. Бу томтор улууһугар биһиэхэ Николай Кривошапкин диэн киһи туох бар били хэбискэ хойусаҕана миэбэлэ аҕыйах этэ. Ыал аайы баар буолуохтаах. Онон күндү туохтарым биир дойдулаахтарым тугу даҕаны бырахпаккаҕыт маннык барытын оҥороҥҥут тупсараҥҥыт дьиэҕэ туттуоххутун сөп. Мен манна буллаҕына кыһыҥҥы таҥастарбын иҥин Бу урабын. аллараа көрдөрүөххэ. Аха, мына чисто барытын илиибинэн уруһуйдаабытым кисточканан. Бэйэҥ уруһуйдуур талааннааххын да Лидия Кировна. Суох, талааным суох. Атык мээнэ маннык үтүктэбин диэбит курдук. Сөп, бэйэм художник им буолбатахпын. Оччоҕуна ис санааҕыттан бэйэтэ тахсан кэлэр дьиэ. Уонна көрдөхпүнэ бу олус интэриэһинэй остуол турар эбит. Бу остуол туһунан эмиэ Бу остуолу буллаҕына күрдьүктэн булбутум диэххэ сөп. Аха, сорох дьоннор буллаҕына ити свалкаттан иҥин ону хайдарка бысталлар эс хайда оннук булуохпуту иҥин диэби курдук этээччилэр. Оннук буолбатах киһи толкуйдаан маннык идеялаан иҥин хайаатаххына бу столешницата маннык ытарын булан алаҕалбытым бастаан. Онтон бу атахтарын булбутум. Уонна бу кэргэним оҥорон таһаарбыта. Бу кырыыта буллаҕына эмиэ барыта тугунан туох баар маннык масса. Аха, воскта. Воск, хох воск ботах масса. Глина. Глина курдук. Глина курдук. А, только кини туох болар, более пластичный болар. Ол онон хаямы сыһараммын бу. Так, аны буллаҕына бу көрүҥ. Бу эмиэ былыр биһиэхэ маннык баар этэ һэ, светильник былыр буолуо да аттын хин бу хэбиэскэ хойуу саҕана Хабис булаадьа. саҕана. Бу подругам, соседкам таршы бараҕан эрэбин ылаҕын дуо диэбитэ. Ылан ылан диэммин дьэ бу маннах турурдум. Плафонун ыламмын барахпытым, потому что хептибеспетин. Бу буллаҕына фруктовница хозмаркеттан ылыллыбыт. Инник толкуйдаабытым сөп. Эмиэ африканский стиль буолан хаалла. Африканскай, бу хоспорт африканскай. Аны ороммутун көрөбүт. Бу орон буллаҕына обычный туохтан строительный рынок туга ороно. Она эмиэ бу барытын бэйэм уруһуйдаан ичи бу Оһур. Оһур бу манныктар буллаҕына бил марката ылыллар. Кредит молдинг. Уонна сэ бу олоппостор тураллар дии холобура олоппостору эмиэ билигин дьоннор быраҕан кэбиһэллэр. Бу столлары лоох барахпат буолуҥ. Киһи бу сидушкатын уларытан өҥүн табаҥҥын краскалаатаххына өссө даҕаны хулузбалыыллар хаста эмит сыл. Бу эмиэ холобура бу быраҕыллыбыты ыламмын көрөҕүт. Бу эмиэ африканскай курдук сиденьеламмын иннээмин оҥорбутум. Ээ, сөп. Чэ салгыы баран иһиэххэ. Биһиги билигин манна олус урукку болар буллаҕа дии. Бу буллаҕына хетте 60 сыллааҕы буфет кэлэн турар. Өлөөн курдук ыраах сиртэн Альбина Дмитриевна лаастыбынньата миэхэ бу истэн бу Лида оказывается манныктар оҥорор эбиттиэннэр бэлэхтээбиттэрэ. Эргэ хаста слой краскалаах этэ биир ыйы быһа аҥардас краскатын устубутум. Барытын стамесканан четугунан индиев курдук. Ага, бу ми көрөҕүт или докторын тутаахтарын иҥин бу барытын подбирайдаатаххына олох атыннык көстөр наһаа үчүгэй курдук буолар. Киинэлэргэ игин бар булаачылар дии маннык били итальянскай, французскай игин ону наһаа көрөрүм буолуо дии Лидия. Көрөр. Хантан эн иэйии ылаҕыный? Иэйии булаана то, конечно, мен телевизорны билин интернет үйэтигэр ити Pinterest, Инстаграм көрөбүн постоянно. Көһө билэн көрөр передачам буллаҕына 101 идея диэн. Сара Ричардсон наһаа үчүгдүк көрдөрөр. Кини прямо хайдах бу өҥү бэйэ-бэйэтигэр атын-атын ойуулааҕы даҕаны дьүөрэлээн оҥорорго үчүгдүк үөрэтэр, ону мин постоянно көрөбүн кинини. Наһаа сөбүлээн. Хасыда күккэ тахсар. Ону бэйэм чэйдэ турар буоламмын дьэ ону олоххо түппэккэ Аны көрөбүн. билигин мастерскойга киириэхпит. Аха, мастерскойга буолун. Билигин манна кыратык көрдөрүөхпүт. Онтон сиһилии эмиэ кэлэр биирилэргэ эмиэ өсө даҕаны сырдатыахпыт. Бу саамай дьэ сөбүлүүр хоһум диэххэ сөп. Дьэ мин манна олороммун твари гынабын, толкуйдуубун, оҥоробун, уонна бэйэм киэргэтэбин диэбит курдук. Эн тугун диэ? Бу иэйииҥ киирэр хоһо. Да. Аха. Холобура, Бу ыскааптар, бу Томтор оскуолатыттан туохха списанияҕа барбыт эргэ шкафы класса химии диэн этесе. Ону ыччараахтан аҕалтарбытым үс көрүҥү кыргыттартан көрдөммүн. Уонна бу мин туттар киһиэхэ мин истэнэбин даҕаны баайабын даҕаны ону барытын бу барытын суруктааммын иннээммин чекилейдерим краскаларым иин барыта манна хроникана милаһым элбэх боллаҕа дьи. Аны барыта бэрэдэктээх боллун дьэммин, удобный боллун дьэммин. Бу аңартас гитара даҕаны көрдөхөн гитара быраҕыллыбатах, кини олус үчүгүйдүк тупсаҕайдык, манна хоһу киэргэтэ турар эбит. Аха. Сэ. Салгыы уонна бүсэ мин көрдөхпүнэ бу маннык чемоданы эмиэ билигин оҥорор аҕай буоллулар. Аны мен буллаан оҥорор тугум барыта функциональный буолун баҕарабын. Сеп киһи туттар кына. Оны бу эрге чемоданы юлааттан эми атыллаһаммын бу маннык оҥордум. Дарья Гелия краскаларынан. Специально кинини уураарабын бу столик оҥордубут. Аха, бу стол буллагана туохтан эми барыта Билмарттан ылыллыбыт. Оны бу гейлерим краскаларым бу манна хрониканы. Оны мана арыйар бар олох бэйэбин лаборанка курдаһана. Наха билүүбүн диэххэ. Сэ. Онно ол истенер массыына қағын, эмиэ бу стилигер хөптү бэһэннэрэҥҥин үчүгэй баайдык краскалаабыккын, тупсарбыккын. Бу ем, конечно, рабочий, или туга машинката истенер массыына. Ол оны бу мекергетен мен оңорбутум. Хеп, аны булан бу печенье қағыны атылылар бат, аны для мелочей хранения ми бу декордабытым. Бу туттар краскалар мандыктар да болуктарын сен, бу балара мен аха чүдүк туттабын. Аха, бу балара тохтан строительный магазин айы баллар. Оны манекен кытта манна шубар кергенен турар эбит. Бу анаан атласпытым эмиэ песчаныйта. Оны бу тугунан декупажтабытым. Аха, оны манан бу көмөс түһәрен кергетен бербит. Өссө бу кергети тупсары таһынан эн тугунан жарктанаганы Лидия Акимовна. Илден кемгер. Аха, мен бэйэм буллагана туохпун дигинен учуталбын, аны билигин бэйбиттер илтелээхпит кергемминен. Ол агысыл болла, ол онтукобутунан үлэлиибит. Онна бэйэм туризмынан жарктанабын. Аха, бэйэм олохпун кайяатыбын. Интирехини оҥораатыбын. Аха, сибеккеңин үүннеребин. Ото киһи кыдьык бу олохко бирде кэлэр олохко бартын бары боровалыктаах, үтүө санааннан бартын жа үтүө санааннан бартын киэргетен, тулалыыр эйгетин киэргетен олоруктаах. Оннук аха. Бэйбититтен тутулуктаах боллаға же, хайдах олохпутун топсарар бытыгар. Же биир эмиэ сүрүн хоско киирен турабыт бу кухня, мин маны олох сэҥээрдим. Столовай. Столовай. Аха. Астыр хилбитин көддөрүөҕүм, бу биһи манна ас аһыыбыт сеп. Бу кэлбит устууллар эми өлөөн курдук ыраах сиртен кэлбиттере. Кергеним иетин устууллара. Эрге бил хебеске булла дермантин. Оны бу сидушкатын иңин барытын улар таммын бу краскалаабытым. Онна бу бейте гарнитур курдук болан турар. Бу буллагана эбээм кургубата. Оны буллагана били эбээбин эбээм бу булыр гы киһиде диэтаккана эме диэтин наха кергете хатыылары битсе. Оны булланы бачча шүгөйе хайдах ыскаапка ураһатыахпыны жемин толкуйдаат быппыт. Оны бу манны карниз оҥороммут. Бу маннык ыйаатыбыт кергеммине. Се. Аны булланы ол бочка. Ол ити бочка бу эмиэ бэт историялаах. Бу бочка эмиэ өлөөнтен кэлбите. Кергеним ағатын бочката, мас бочка бу элбэх ылга бар булуктаах. Оны буллаган эми бу маннык декорацияламын, краскаламын, иннәммин бейчааны диалар бут кутуяга инсин бир бар. Оны манна запаспын урабын, курпаларбын, арыбын, онтукоман тыкым аспын урабын, короче. Аха, бу буллан эми былыргы чагы, хебеске чагы, оны бу декупажтаммын кергеппитим. Час айы тыгыр, кас час болбутунан каян. Оны мәйдәбәт туңын дилер тыга, олох мәйдәбәт. Аха, чүгэй. Отун билигин дьоннор үксүн эрге мебели эме тупсара хатыр болбуттар, каалларан же өңүн жөрелән жээлеригер тупсарар болбуттар ди. Бу буфетница, буфетница да бу? Аха, бу була мини буфеттен аттанар. Эми бэби тоңор бу бу томтор осколаттан туга били барагалла списанный тугон үс келлага жи. Бу бирин баннык оңор буппут. Манна бул аха тух бар кухняга эми ки токтор туга элбэх боллага жи. Аны бу бараты манна урабын. Чисто барты хуруктаах, чтобы били хырай барытын аспаккына барытын подписывай дыбын. Оны бэбит булланы картотека ден аттыбыт. Хе? Оны бу хакастан оңоттор бутум. Бу буллагана эми сыбаайбабыттан хаалбыт подарок туохтар ону эмиэ көрдөрүөхпүн баҕараммын. Бу тэриэлкэлэри именно уураарыбын бу маннык бүлүүһэ уурар туох хакастаабытым. Бу кыжык олус тупсаҕай киһи ханна баҕар туруорун сөп эбит Функциональный еще. Функциональный. Аны булан бу атахтаабытым. Атахтарын иңин барытын билин рынок дэлэй барыта атыланар, ону булуққа хин бу барта билматтан таспытым. Так, аны булланы бу манна көрүөхкэ. Бу буллагана атахтаңаһын уурар быраҕыллар полканы. Дьон бырахпытын көрдөһөн ыламмын. Манан били полкалар бааллар эте, ону лан быраан биспитим, ону консоль оҥорбутум. Эми функциональный, ону мана урабыт. Аны буллагана бу туттар туохтар буну урабын сэ, бу уханар диев кота оһолором индиен сэ. Аны саҥа жыл келлэҕинэ мантыкам камин ролуна онни хайыр. Бу манна били хаҥа жыллыыбыт, ону киэргэтебин. Бу ньуоскалары хэҥээрдим. Дьэ бу музей бэйэтэ музей курдук. Бу миэбэбиттэн хаалбыт миэхэ тиксибит туохтар үрүҥ көмүс лоскалар бу була мельхиор. Оны миэ ыскаапка ханнары уураһатымаарабын бу специально панно оҥорбуппут. Уонна бу онно выставляйдаабыт. Наачыгэй. Аха, бу барыта манна көстү. Бу эмиэ былыргы быһылаах. Бу былыргы бу дьиэ урукку олохтоохторо быраҕан хаалларан кээспиттерин кладовкаттан булан киллереммин бу өссө даже уматаһыдьыбыттар эбит, онтуката өссө үчүгэй. Ырастаабатаҕым, потому что барыта бириэмэлээх, барыта туохтаах болуохтаах, сыаннастаах. Аха. Ону просто быланы бу биле эрге краска курдук болдун диэммин өссө эргердерин биэрбитим. Уонна бу онон манан декордаабытым. Наачый. Салгыы барыахха. Оны биһиэхэ бу салгыы кухня булар булади. Так, ана буллааны күндү көрөөччүлөргө мин идея диэххаду биэриэхпин баҕарабын. Бу олох атын-атын МДФ кухнялар, хеп кухонный гарнитурдары хайдах холбуохха хэбий, чтобы бэйбэйэтигэр хеп түбэһэр маннык биир комплект буолар кына. Холобура бу өстүкөлэтин биир буолар. Бу олох атын-атын ыскааптар, хеп. Аха. Өстүкөлэтэ биир буолар, уонна бу фурнитурата тутаахтара. Очоҕоно бу барытын маннык барытын биир кыннаххына көрөҕүн, бу вообще барыта атын дьэ. Кычыктаҕына. Олох атын-атын. Ону киһи хараҕар быраҕыллыбат барыта биир комплект буолан көстөр. Ону манна холбоон бараммыт бу столешницатын уларыппыппыт. Хеп, элбетеммит специально бат под размеры хакастааммыт. Хеп, аны була бу маны көрөрө. Бу буллагана навесные шкафы дигинен. Ыйаныктаах ыскааптар, аха. Ону мен буллагана били эргитет тутун бараммын, атахтаан бараммын бу. Холобура бу тугун уларытан биэрбиппит, онон бу иһиппитин хомоспутун уурабыт. Бу постер эмиэ киһи. Аха, бу эмиэ Николай Кривошапкин оҥорбут устууллара. Томтор Өмөкөөн улууска барыларыгар баар буолуохтаах. Наһаа дьиннээх тиит мастан оҥоһуллубут оллоох баччааҥылы көрөҕүт да. Хас сыл ааста? 30-тан тахха сыл. Оллоох бөҕө. Биир да тоҕоһото хуох аҥардас килиинэн уонна били чопигинэн оҥоһуллубут устууллар. Хэп аны бу кэргэмминээн иккиэн эрэ буоллахпытына, манна хайааммыт манна чэйдиибит. Эсэ дьүөрэлээн көрүҥ бу. Чайник устул өҥүгэр бу чайник дьүөрэлээн биэрбит. Уонна раковинан Раковинан, аха. Кранын. Аха, бу мантан барыта барбыта кэргэммин маҕаһыҥҥа ыыппытым, атыылас диэммин. Аны маннык эрэ өҥнөр бааллар оранжевай, уонна бу маннык дьан хааскаа түһэрбитин чэтини ыл диэбитим, потому что толкуйдаабытым, уже обои мин бар буллаа ди. Туох конфликта не будет диэн. Так, онно билигин экология наһаа сайдан турар ди. Ону бу холобура маннык оҕо да аһын питание, детское питание да киэнэ, билигин балафин кеннере банкалара бааллар. Ол олору бу маннык декупажтааммын сыпучай куторга туттабыт. Хеп тугу да барахпаппыт. Бу ми үөһэбит тураллар. Тинне холобура те тинник араанайдан киэргэтэн толкуйдаан. Эмиэ бэһэ зеленый присутствуйдуохтаах бар булуохтаах. Очоҕоно барыта Дьүөрэлэһэр. Дьүөрэлэһэр уонна бу кухняҕа сыһыннаах буолар. Бу көрүҥ эрэ бу Лидия Кимовна бу бэйэтэ эмиэ декупааһынан киэргэтэр, бу хас биирдии туоҕун эмиэ шүй байтык оҥорон тупсаран биэрэр. Бу ми бэйэҥ оҥорбутуҥ дии? Бу буллаҕына салфетницаны подругам Александра бэлэхтээбитэ. Ону булан бэйэм бу Копенгаген диэн темаҕа уруһуйдаабытым. Оны бу Сочиттан специально манна анньаарыбын бу мастары албытым. Черное море хуйбут талахтара диэххэ. Бу маннык шкафы киэргэтэн тутула оҥорбут. Бартын жа тухаға тахара Лидия Кимовна олус көрөн хаңардибит. Оны билигин бу самай туох дякпни аха кистелең кохугар киребит. Келлеребин бу просто көддөрөрүбүн се. Көддөрөрүбүн. Холобура бу көрүңөрө. Бу эһэм Диамид Прокопьевич былыр алтон сыллардаахка оҥорбут бэйэтэ маһынан оҥорбут сундуугун ийэм аҕалбыта. Ону өр баҕайкы кладовкаҕа быллыйан ходдонан аҕай турбута. Ону буоламмын чэ просто арыынан соттум. Арыы бар болар масло для дерева диэн. Атахтаан биэрбитим. Уонна бу ручка оҥороммут бу таҥас мин урабытса. Эми өр үйелерге өссө. Аха, өссө да үөрдэ туруоҕа туһаҕа таххасырдаач. Сеп, оны бу? Чэ бу комод эмиэ ыалаайы бар буолуохтаах. Бу Мария Васильевнаттан көрдөөн ылбытым. Бараҕар күннээх буоллаххына миэхэ баһаалыста биэрээр диэн. Оо, эми ыйы быһа хоппут бэлэмнээбиппит. Били эргэ карааскатын, барта самоклеющая этэ. Ол онон барытын. Аны буллааны бу көрүҥэрэ эргэ туфлелергитин иҥин холбор маннык оҥоруоххутун син. Бырахпакка. Декор курдук. Бу холобура киэргэл курдук буолан турар. Ону те ыалдьыттар иҥ кэллэхтэринэ наһаа эҥээрэллэр. Дьэ бу туфли наһаа үчүгэй диэннэр күлэллэр. Онна бу ыскаап аанын диэбитиҥ. Бу ыскаап аана. Обычный ыскаап аана. Эмиэ ламмын бу туохтар дебил мартан атлаһаммын, молта атлаһаммын иилэммин бүгүн краскалаабыппыт. Оны жа онтон мантан эмиэ бэйэҥ булан ылар эбиккин бу холобура тумбалары эмиэ хантан ылбыккыный? Тумбалары юлааттан ылбытым. Бу икки стука тумба бар оҕо биир тыһынча этэ. Ону че эмиэ глянцевый олох лакированный коричневый этэ көстүүтэ. Олонно бу манна каяаммын дьүөрэлээммин маҕан красканан краскалаабытым, трафарет түһэрбитим, оны че ручкалары. Төһөр краскалыырый диэбиттэр бу көрөөчүлэрбит ыйыппыттар аҕай. Осенен биир мебели краска төһө кайыры. Хытары биир мебельге. Там где-то 2-3 күн болу. Ага. Ото кыра кеннер, конечно, мен бэйэмнэ хаттылура хоқпун. Барытына, конечно, результатын көрөх саарыбын жа фенанын курда курдабын ыксатабын. А так булланы билигин краска барыта экологичный, даже оҕотугун краскалык каһын. Барыта на водной основе акриловой. Ага, оны курар үчүгэй, сыта соох. Онон кыджык бу оҥорор дьоҥҥо наһаа олох үчүгэй үйэ кэллэ дьахпын баарабын. Былыргы курдук бата. Урут эмаль хыттаах эмаль бар. Эмаль сыттаах, аны был иккили үстүү сутка курар этеж. Билигин кем була максимум бир час, бир слоя. Оны булланы кастагана слой, 2-3 слой бэһэт урукканада, чтобы били тохтара көстүбэтин кына. Жүрә болан такабатын кына. Сөп, кыжык тағаны мен манна жамын өссө дағаны бэйэм тугар оҥоруохпун наһаа баҕардым, тугар тупсарыахпын наһаа баҕардым, эргэ мебель оттон күндү көрөөчүлэр бит быраҕамаҥ, быраҕарга ыксаамаҥ диэн ыҥырабыт, биһиги Лидия Кимоналыын уонна өрүү бэйэҕит тулаҕыттын, дьиэҕиттин тупсаран хыдьыҥ диэбиппит да, уонна тугу баҕарыҥ этэй, Лидия Кимовна? Тугу баарыхпыный? Холобура киһи бэйэтэ оҥорбут дьиэтигэр, киһи хынньанаргар, олороругар наһаа үчүгэй олох, үөрэ көтө кэлэҕин дьиэҕэр. Хэп уонна олох наар ханна да дьим музейдергэ эҥиничэ анна манна бардахпына обязательно музейдер кэриэбин, уонна били онтон киһи идеялар. Хэп уонна атын куораттарга че бараҥҥын хим бир тухтарын көрөҕүн дьэ резнойдарын хим бир киһи тугу эрэ бэйэтигэр туһалааҕы булар. Хэп онон күндү көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ тугу да бараҕамаан, бу маннык аныгы үйэҕэ билим барыта баар туттар тэрил, онон үчүгэй баайдык товарикынын диэххэ. Сөп, ити курдук оттон саха сатаабата суох кырдьык даҕаны дьэ бартын ылаҥҥыт, эһиги үөрэтэҥҥит интернет да ситимиттэн ылаҥҥыт эһиги элбэҕи билиэххит уонна оттон бэйэҕитигэр туһалааҕы уонна дьэрэкээни, тупсаҕайы өрүү оҥоро турун. Күндү көрөөчүлэр эһиги өскөтүн улууска олорор эбит буоллаххытына, бэйэҕит маннык дьиэҕитин тупсарар, киэргэтэр эбит буоллаххытына биһиэхэ хайаапката ыытыҥ, биһиэхэ тахсыахпыт. Оннотон аллараа көстөр электронный адреска утро собака mail точка утро нвк собака mail точка ру диэҥҥэ ыыттаххытына биһи хайаан даҕаны эһиэхэ сибээскэ тахсыахпыт. Онно күн ахсын үлэ күнүн чааһыга үлэ күнүгэр тоҕус аҥаар чаастан саха сатаабата суох диэн биэриигэ биэриигэ өрүү иһи кыттыһыҥ, оннотон бары бииргэ буолуоххайыҥ. Бу биһиги олохпутуттан үөрэ көтө дьиэххайын диэн ыҥырабыт. Сөп. Көрсүөххэ диэри.